Dawqcawq puq ma. Dawqcawq puq ma de. Nymrcif Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq. Maqghoflar-eu nymr hawr ardanq bae khof mir ngaer ngaq yawf. Aqdae, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq. Ngar Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq ma laer aermawf geuf ma arlawr. Nar yawqghaq navluf Miqyaer-euq lafkhoer zaqguq pyeuf ma. Aqmeq. Ok, nymrcif nar arlawr, ngaq-euq tsawrmyanr ardeuv ghoeq mae ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar khawf nae-aq Tivmorseq maqyeu laer ma de. Oqcawba aer jawr-eu maqyeu laer teu maqzeu-eu bae aqyawf tiqdeuq-anr bae aermawf geuf mae arlawr. Nar tiqdaq nar, ymq-eu khoerlawr ymq yaef taq-euq khoer, tiqghaq tirghaq ymq maqdur ler mir-aer khoer taef. Ymq yaef taq-euq khoer maqdur nga-awq nar teumirnae maqyeu maqzeu laer lawr tiqdeuq nar ma lawr ngar maqyeu laer geuf maqzeu laer maqgeuf nga. Ma tiqdeuq nar ngar maqzeu laer geuf ngar maqyeu laer taef maqgeuf laer. Teulof-aer jav nga nar teumirnae laqkhaq caer nya nymrcif Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq aryamq lafkhoer วัยรุ่นที่พระเจ้าโปรดปราน mircif khawfni tiqkawv lof-aer parya mawr jer. Nar nymrcif khawf ngar aer maqlawr mircif nymrcif jir ngaq laer mawrlar ma hawr nae ardov Tivmorseq naeq-aer laer lawr. Nar arlawr heugar bae ghoflar-eu pardmq hmq nar saflar paw guirdeuv deuv-eu garkawv-anr tafler-awr nae arlawr saflar paw guirdeuv deuv-aer taq, nawr ngar Kalizaq pyeufluf mirnae guirdeuv deuv-eu teu yasiq nya taq nga. Nawr siqnya maqsiqnya-awq nawr guirdeuv yadeuv mirnae lawr nar siqnya taq nar ngar jeq muiqtsaeq nga lawr arlawr. Teumirnae nar nymrcif nar garkawv uqdzan nar deuvma 10-anr bae nae irkeuv nga lawr arlawr. Saqdaq-anr deuvghaq-eu aryaq laer nga nymrcif garkawv uqdzan arlawr. Nar hawr nae gaqlaq-anr gar dawqkaq-anr aqdui ha tiq ghaq tirghaq dawqcawq puq kar-eu. Nawmaf gar jawr nae hawluf le laer khawf aer nya. Jawrsar maqdov jawrsar dov aqjeq khawf dawqtsaf dawqdzawr mr davlaf nya taef-a arlawr. Gar tiqkawv lof-aer cawqcawq taf-a tiq ghaq tirghaq gar jawr nga laer khawf siqlar paq. Nymq-anr yaqyuq-anr nae sartsaf ma. Tiqhaeq sartsaf tiq dawqcar car laer laeqhmq taq mirnae nymq-mr beu laer laejae nga yawf lawr. Nymrcif nar aqyawf-awr guitar yawduq ma muinya yaerdawq khawf nymr nae aqdawq nmq lawr. Nar teumirnae ngeur mae nawmaf jir mawrluf mae lawr. Nar teumirnae laqkhaq caer nya yawfjir tiqpov par-euq lar-awr nae tiqkawv lof-aer gar parya mr taf-awr nar, dawqcar nymrcif uqcif yawshawr laer car ma laer noeq-awr nae lar-euq ma lawr nar, kano car nae bi narhaq ma. Maqcar tiqhaeq myanlar-euq mya lawr nar, nymrbuq ngar yawf guitar khawf muinya nar dawqcar khawf car lawr. Sartsaf ma sartsaf ma dawqja taer ja ja jawr sartsaf jir-euq lawr. Nar kawr-aq tersar lawqmur arciv ya narhaq nga lawr lawr. Siq-ir teugar dov-ir nar teunav nav-aer maqyawr-a laer aer-euq nga. Ngeur-aq, ok ngar leugar bae. Ngaq-euq muiqdui heusiq laftav paw nar arcuiv ker jae daf-eu paw nar arcuiv awq jae. Ok, mar-aer tiq ghaq tirghaq sartsaf kar-eu. Ngar jir sartsaf, ngar nar ghawqmya gar sartsaf-aer lawr lawr, yawqha story, yawqha Face, yawqha-eu khoer khoer bar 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 nar yawqha irkanr paw jawr aqda ma-anr khawfni sartsaf naeq ma lawr lawr. Ok, sartsaf dzeur ma-awr. Sartsaf dzeur taef-awr maqngeur nar nymrcif nganyaf ardanq baelar nae uqcif yawshawr laer car-awr nae Miqyaer jaceuq ma. Aqkar nawba tersar cuiv paflar lawr maqsiq. Awr jeq lawr aqjeq เสียงดัง mirnae maqsiq-aer. Tersar gur khawf lar ngae lof-aer cuiv lafpoq-anr cuiv ghae ler paq. Aerlawq de kar nawba arjeq mya laf nar ngar mircif ngaq-euq tersar cawq nya yawtir nya jeq teumirnae lawrgar เสียงลับ khoer arcuiv yawhuiq huiq laer janr taq lawr nar parkhav jeq-ir lawr maqsiq. Aerkhawfni ngar har ghaenya gar nae teunar maqkhav paq-aer heugar khawfni par tanrkar taef-a. Ok. Nymrcif uqcif yawshawr laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma ma. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle mae. Yawzanq lafkhoer iqbax yadeuq sharluf-eu, yawshaef yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaev byaev-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqya ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav navkhaq yalar. Hawr, Miqyaer-anr yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaer byaer-eu deuq laqkhaq caer lar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav nav khar javlar. Hawtsuir dmq-awr Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir kakhof ghaq yawdaef le mae. Nuikhanr tiqsiq Yeqsur-anr hageuf-eu ma. Hawtsuir dmq-awr Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir kakhof ghaq yawdaef le mae. Nuikhanr tiqsiq Yeqsur-anr hageuf-eu ma. Nuikhanr tiqsiq Yeqsur-anr hageuf-eu ma. Aqmeq. Guitar gaqjaer paw baftaq tav. Nymrcif uqcif yawshawr lof byan jeq car nga nar, bala 12 siq byanlar iqnan วันที่ 5 byanlar sawq mircif khawf aer dzeur arnav kawr bif nar, uqshoe jir aer jawr nya. Nar kawr bif mya tiqkhof dovle-eu. Ghawqmya maqghae Christmas yawqgar navluf, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu, Yeqsur Kali-anr noeqkeuv, Yeqsur daefle-eu gar noeqkeuv, yawbuiq javlar ganq mae arlawr. Nar nymq-mr tiqghaq tirghaq sar tsaf ghae dzoer taef laer tov noeqtmq mya nar, lafma daeqlar, nuima biflar, sartirgeur biflar nar, ghaq zalar jeq khawfni aerdav laf nya nar, geujeq-anr baenae aqsaq paq nya laer khawfni aerdav laf nya taef-a arlawr. Ok, mar nymrcif aer lof-aer saqdaq-anr bae deuv ghaq-eu aryamq, saflar paw guirdeuv deuv-eu pardmq arlawr. Aerkhawfni garmaqle-anr minav-aer guiqlanq teu shar mawf mya. Tiqmawr siqle guiqlanq shar ma. Guiqlanq shar ma de arlawr. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Mrcif khawfni aryamq tiq yamq nawq nae parbi naeqlaf-awr nae haeqgar, saqlaq ma ardeuv nganyaf yamaeq-eu maqngeur nar khawfni-aq, ngamaf nawq-euq yaerdawq heu tiqkawv lof ja sawr ngae tiqjawr, tiqnan sair tiqnan yasiq tsawrganr nawr bifnaeq laf-awr nae, hawr nae nawq-euq yawshaef khanqsaer mirkhanq heu mirtsaq khoertav-eu byan-ir nyani khawf nawr mrcif gar jawr nae sheuqghae naeqlaf. Hawr nae lafnyir paw aqyuif aqnyir narhaq nuiv deuq maqaer daefgar yuf-ir ni guiqlanq pyeufni, nawr aqyawfmaf-anr tiq ghaq tiq gar jawr nae aqjeq mirkhanq-anr jawr khawf nae-aq, nawr-aq yawqgar navluf jawr Miqyaer pyeuf-eu mirnae, nawr yawqjeq navluf bipyeuf ler ghaq mae. Teumirnae mrcif ardanq bae-awr nae ghanrcae arsaq saq-anr keuvni nawr sheuqghae naeqlaf. Dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe ma. Aqmeq. Aqmeq. Nar nymrcif deuv jawrdeuv tser bae nae arlawr, ghawqmyanr maqghae heudmq jir jir keuvlar nga sar tiqdeuv nyiq deuv nar jir nga arlawr. Deuvma 12 deuv-anr taef nga nar teumirnae, ghawqmyanr maqghae jir nga, heukhof lafkhoer-aq jir ler nga arlawr. Nar nymrcif deuvma 10-anr bae jawr ma, saqdaq-anr bae deuv ghaq-eu aryamq deuq lawr, aryamq teuhmq maqngeur nga, aryamq teuhmq pyeuf nga. Aerkhawf ni gar uqdzan deuv tiqkawv lof-aer yaerbof heudeuq-anr bae tiqpov parbi hawmawf mya. Saqlaq Tirmorseq uqduq tanqma de jeq arlawr, uqduq tanqma saqlaq uqduq tanqma de. ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจ ช่วยอธิษฐานเผื่อพวกเราสองคนด้วยนะคะ Ok, yaerbof heudeuq tiqpov hawmawf mya, tiqkawv lof-aer hawmawf mya. Yaerbof heudeuq nar, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer baenae aer nga arlawr. Aqjeq aer nga aernar, ngar gaq-eu zaqdeuq-or, nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, nawmaf aqyawfmaf-anr bae, ngaq-anr baenae tov taer anrlar nya le, aqyawfmaf-anr ghaqler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq-aq, mirtsaq-eu khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-euq mae lar. Yaerbof ardeuv teudeuq yawdui ma muiq nya arlawr. Nar, Miqyaer aer-euq, ngaq-euq zaqdeuq-or laer ngae tiqjawr nawq-anr ngaq-anr bae aerluf-eu mya lawr. Aer-awq ni heugae kamq lafkhoer beu, Yorhaq-anr baenae, heugae yamq lafkhoer Yorhaq nae aerdawq ngaeqcawq luf-a. Aerkhawf ni iqnan nawq-anr ngaq-anr baenae aerluf, ngaq-euq zaqdeuq-or laer ngae jan-eu deuq nawq-anr ngaq-anr baenae aerluf-eu jeq pyeuf nga lawr lawr nar hawr nae, nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf mae. Ngeur ma, iqnan nawr ngar Miqyaer-anr bae taf-eu tsawrhaq pyeuf ma arlawr nar, tsawrhaq pyeuf-awr, nawmaf aqyawfmaf-anr ghaqler-euq mae, aqyawfmaf-anr ghaqler-euq mae laer ngae tiqjawr, nawr ngar daefzir kuirdeuv yadeuv jav ganq mya. Tiqghaq tiqjir dzaq-anr nae deuvluf mya. Mirtsaq heusiq-anr baenae murjur jurlar-eu jeq khawf jav ganq. Nar teumirnae kuirdeuv deuv aerkhawf ni yaerbof heu tsanr baenae aerluf, nawmaf khoerdeuq-anr ghaqler-euq mae, teudeuq-anr ghaqler-euq mae lawr. Mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae laer aer-eu heu nar, mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq nga arciv kar bif nya. Nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq, nawmaf lafkhoer jawr-eu ghaq-anr jawr, Yeqsur Kali-anr bae aermawf geuf mae. Aerkhawf ni, aqgar tiqdawq-anr nar, mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq nga. Nawq ngaq lafkhoer jawrluf-a, mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq laer ngae tiqjawr, Saqdaq-anr bae aermawf geuf mae. Saqdaq mirtsaq-anr bae jawr mae. Nar, aqyawf nuinoeq, aerma nuinoeq noeq-eu taef-aer Miqyaer-anr bae puiq-eu naeq-aer mirtsaq-anr bae bi tae kale-eu aqyawf pyeuf nga. Teumirnae mirtsaq-anr bae nymq-mr dzoeqluf-eu ghaq laer aer nga lawr. Mirtsaq-anr dzoeqluf-eu ghaq nymq-mr Saqdaq pyeuf nga. Nar teumirnae mirtsaq heughaq heusiq-anr jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq mae, huiqdzaeq ma, ngar huiqdzaeq ma laer aermawf geuf nga lawr. Nar teumirnae yaerbof heudeuq nymrcif ardanq baelar nae yawmuiq mya lawr. Nawr ngaq-eu daefzir-anr baenae guirdeuv yadeuv-eu jeq jav mae. Nar, tiqghaq tiqjeq jav jeuq deuv dzeur laf khawf jav, nymq deuvluf-eu jeq khawf ni jav, aqkar maeqhu jir yadeuv ler khawf jav mya. Nar teumirnae yawdui ma muiq mya. Heu-aq siqnya taq-eu-aq muiqdzaeq mae arlawr. Lafkhoer bae nawq ngaq lafkhoer jawrluf-aq huiqdzaeq mae laer lawr. Nawr tif laer danqbae ghae-a. Tif, Kalizaq-euq baoq aryaq. Naef sanqpaq hawr-eu aqyawf-euq guirmaf-euq baoq jaqmyawf maershuir-anr hawr-eu ghaq baqlar nya-eu mae. Hawr ghaq baqlar nya-eu mae. Hawr nae ghaq baqlar nya-eu mae. Aerkhawf taqngaer de, Miqyaer-euq guirmaf-aq myaqdzaeq-awr ghaq khavdzaeq-eu mae. Miqyaer-euq guirmaf khoer-aq, aqdui Kalizaq yawqghaq navluf mae. Nawr Kali lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-awr, baoq aryaq arnavni javle laer siqnya nar, nawr guv-eu nuima maqanr-aer, nuima khaqduq ni deuvghaq nya ma laer nuijan anr-awr yawduq baw taef-a. Nawr, awqshuqbav yawf bae maq tirbae naeq yawf lawr nga. Nawr gui-aq nar nawr tirbae laer tov lof-aer nar, tirbae sheuq mawf nar tirbae lar lawr. Ngar terdanq bae naeq ma yawf bae nar, heugar-eu tsanr bae luf nae sanqpaq hawr-eu aqyawf-euq guirmaf baoq jaqmyawf maershuir teu lawr. Nymq-mr mirtsaq khoertav jawrluf-eu jaqmyawf maershuir shuir lar-eu, murjur jur lar-eu, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef pyawq-a yawf. Haeq teugar bae, teugar bae haw-eu ngeur nar laer aerluf nga-eu, teugar bae haw ngeur nar ghaq baqlar nya nga. Aqdui ghaq baqlar nya nga. Aqjeq mirnae nga aernar, or aqcawq lof maqnya keuv laer lawr, or aqcawq lof maqmuiq keuv, aqcawq lof maqjanr nya, aqcawq lof maqjav nya laer aer tmq lawr. Tmq jav daeqdzae-eu javlar. Nar teumirnae teugar haw ngeur nar de, nawr ngar ghaq baqlar nya nga. Kalizaq pyeuf-eu arlawr. Nar hawr nae nawr ngaq-anr bae nae lafkhoer jawrluf-eu awqshuqbav aer-eu arlawr. Nawq ngaq lafkhoer jawrluf-eu nar Yeqsur Kali-anr aermawf geuf ma. Teughaq huiqdzaeq mae laer siqnya nar, nawr ngar guirdeuv deuv ngae yawawq nga. Nar gar tiqdawq aer-eu, nawr ngar Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya ngeur nar, guirdeuv deuv awq dzaeqlar, deuv nya dzaeqlar, deuv ghaq nya lar nga arlawr. Nawr lanqmawf mya la? Deuv awq deuv nya dzaeqlar nar aqdir-aq, Kali lafkhoer aqsurghaq laer siqnya nar khawf ni-aq, yawbanq yawlanr maqghae nga lawr. Aqjeq janr khawf ni-aq sawqseuv ni jav nga lawr nar, aqyawf deuv ghaq khawf ni, baoq aryamq khoer Sanqpaq Yeqsur nae aqdir-aq bifnaeq laf dzeur-eu mirnae aqdir-aq deuv ghaq nya nga. Aqdir-aq, arlawr, Kali lafkhoer aqsurghaq le laer siqduq haq nar, maqngeur nar, awqshuqbav saqlaqma ardeuv aer lof-aer ni nyir nyi lar, aqcawq lof maqnya nya nar, maqnya taef maqngeur-eu khoer aqcawq-anr par daeq caev-a siq. Khoerghaq lof maqnya nya. Nar aqcawq par nya gar maeqnui, jeq myavnav par nav mawf-a. Nar heu mirnae yawqha nya jeq nuikhanr maqshir ni lawr. Nar heulof ghae nmr nar khoer-aq aqsurghaq khawfni ngar khawfni aer ma, aqsurghaq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf, aqdui aq Kalizaq yawqghaq navluf khoer-aq heulof ghae nmr nar, yawqha Kali lafkhoer aqsurghaq nya laer maqsiq duq mirnae ghae mae. Nar yawqha Kali lafkhoer aqsurghaq le laer siqduq nar, naef saqdaqlar aqyawf khoeq-eu saef laer lavcawv khawfni-aq, Miqyaer aqyawf maqbaeq ler nya tiqjeq maqjav laer tov lof ovsawr nae aqdui aqgeu deuv yadeuv nya nga aqyuif aqnyir deuq-a lawr. Heugar tiqdawq lanq mawf nya nga. Tsawrhaq teu-aq ของแท้ siqnya nae hawr-eu ของปลอม siqnya nga. Nar ngar, yawjeq majeq shuir mur pyur lawqmur bae aer keuv nga lawr, ของแท้ maqsiqnya, tsawrhaq deuq ของปลอม maqsiqnya nga. Yaq ngar nymq-mr yawf ngar dawrcoer ya aernar ngar shuir ของแท้ khoer, paqmar dir tae khoer aqjox ghae laer maqsiqnya nyiq keuv. Shaqjir heulof aernar ของแท้ mae de lawr, yawshuir nar, aer lawr, shuir mae laer aernar jan paq dur beu. Nar teumirnae, teumirnae, naef saqdaq teu jir ni aqjox ghae-a laer maqsiqnya ngeur nar, nawr aqyawf jaqmyawf myawflar ngae teu naef saqdaq laer maqsiqnya nga. Teumirnae nawr ngar gar-anr ir-eu aqyawf nae jaqmyawf myawflar mae, murjur jurlar-euq gar tawvler-eu teu-aq, yawawq nga. Teu-aq naef saqdaq nae lar-aq laer maqsiqnya-eu mirnae, ngeur mya ngeur mya laer ir-anr lawr. Nar teumirnae-eu, ngar jir ni-eu jeq heu shuir mae de-awr nar awr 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 laer ir-anr paq-aer lawr. Tov lof dur nga. Nar teumirnae, yawqhar yawqha siqnya-eu Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqsurghaq laer siqnya-eu teu aqyaer heu nga. Taq-aer tiqdawq jav, รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง laer tiqdawq jav laf nar, yawqhar yawqha-euq maqsiqnya, aqcawq-anr khawf maqsiqnya ngeur nar, armyav pov deuq-aer ghawq gawr paer nga nar, aerkhawf yawqha siqnya, ghawqgawr ghaq-anr khawf siqnya ngeur nar, deuv-ir nar, khoerghaq jov ghae laer siqnya nar, deuvbae nya lof-aer tov dur nga. Guiqlanq saflar paw guirdeuv deuv jeq tov pyeuf nga. Saqdaq jir yasiq nya nga de. Nar tiv ngar ir ma. Baoq aryaq laer aqjeq la? Awqshoe-aer lof-aer aryamq maqngeur de. Aryamq nar naqliqkav pyeuf nga. Aerkhawf aryaq, aqkar dawq teu-aq arnav nav-aer-eu dawqpae taeq ni jav mya. Aryaq, baoq aryaq laer aqjeq la laer ngae tiqjawr ghawqmya jeq jav nga. Tiv nar, baoq aryaq-aq, nuidur nuilov maqngeur-a. Aqdui anr gar dur nar-aq anr-awr, maqanr gar dur nar-aq maqanr-eu khoerlof-aer maqngeur-a. Baoq aryaq laer ngae tiqjawr สิทธิ์ laer aermawf-eu nga lawr, สิทธิ์ อำนาจ nuidur nuilov lof-aer maqdur-a laer aqjeq mir tov daeq dzaq taq nga nar, nuidur nuilov nar ghoer dur mir-a, ghoer heulof lovlar mir-a, aer lawr. Ghoer ngar aryaq jav gar dur mir-a, aryaq jav lof-aer lovlar mir-a. Tov lof-aer maqngeur nga. Baoq aryaq laer aer ngae tiqjawr teu-aq lafkhoer-anr baenae pyeuf-eu pyeufluf-eu jeq pyeuf nga. Yawjeq majeq nymq-mr aryaq javluf nga lawr. Heugar yaerdawq khawqnymr lafkhoer nae aer ngae tiqjawr aryaq jav-eu, aryaq tiq ghaq jav maqngeur nar haeq nymrcif nganyaf heulof jav nae aryaq javluf nga lawr. Nganyaf aryaq, aryaq javluf-aer aryaq jir javluf nga nganyaf heu nymq-mr. Nar teumirnae aryaq teu-aq, jav gar dur mir-a, tov maqngeur nga, jav nga, jav nar jav, maqjav nar maqjav, tov taef nga lawr. Baoq aryaq heu de nar nyiq. Aqghaer saevdzeuf maqngeur-a. Hawngae anr-eu lof-aer mawrlar-eu lawkhawf anr-eu laer maqaer caev nya. Aryaq, aryaq teu nar, aqjeq laer taq nga nar, aqghaer saevdzeuf maqngeur-a laer taq nga teu nar-a lawr. Aryaq teu nar aqghaer saevdzeuf maqngeur-a. Hawngae anr-eu lof-aer mawrlar-eu khawf anr-eu laer maqaer caev nya. Teumirnae nawq-anr bae hawngae tiqdeuq-aq nar, aqghaer saevdzeuf-aer ngae tiqjawr nymq mawrmawrlar-eu jeq-anr bae nga lawr, ลักษณะ หรือ aqjeq-aer baq nga tae dawq nar ลักษณะ หรือ nymq-mr nawq-anr hawngae teughaq baoq aryaq jav gar dur nga laer lawr, yawjeq majeq maeqtsoeq dmq gar nae awq khawf nya nga lawr, teughaq beu ur aryaq jav nga laer lawr. Baoq aryaq jav nga teughaq nar, aer-awr paq maqdir aqyawf yasiq nya ngeur nar khawf maqjav laer tov ghae nya. Nar teumirnae aqghaer saevdzeuf jir maqngeur nga nar baoq aryaq teu, teughaq maeqtsoeq dmq tsaq taq yawmuiq dmq muiq taq nar teughaq aryaq jav tsawrhaq nga laer maqaer nya nga. Nar teumirnae-eu tiqghaq nav nar, aryaq teu ya-euq ngeur sanq-aer taef tov nae lmqmr can nya mae-awr nar, aqdir-aq maqsiq nya nar haw-anr lef nga khoer-aq, aryaq ya ha nae can-eu tsawrhaq lof-aer khawf dur, heulof maqngeur nga laer aermawf nga heu nar lawr. Yawjeq majeq aqkaq, yawjeuq yawca yawq aqkaq paer-anr dur can nar, teughaq kaq nga laer maqaer nya nga khoer. Nar teumirnae-euq aqyawf-anr bae narhaq-awr, aqyawf nae-aer ngaeqcawq-ir nae hawr taef-aer-eu, teughaq kaq nga laer siqlar taef nga lawr. Nar teumirnae mawrlar-eu jeq khawf maqngeur nga nawr. Nar smr jeq tiqjeq, Kalizaq geufmyanr laf-euq mirnae anr-eu khawf maqngeur-a. Baoq aryaq teu hmq nar nymq aer keuv lof teu hmq nar saqdaq-anr bae deuv ghaq nya-eu aryaq teu hmq bae aermawf-eu nga. Nar-eu sheuq nar beu ตัวอย่าง taef เปรียบ laf mya lawr. Kalizaq geufmyanr laf-eu nae taef khawfni maqanr nya nga teu ma. Nymq aer-awr nawr nymq yawkawr kawr sharnoeq nar Kalizaq geuflaf-aer myavkhof byan ma. Nawmaf aer myavkhof byan aqyuif nyir deuq. Ngar taq mirkhanq bae sar 8 khof 9 khof byan ngae teu ngae oe nga lawr, 10 khof jeq ir-euq laer tov-aer nya nga. Ngar Kalizaq geuflaf-euq nar tiqdeuq nar 10 khof maqgeuf byan laf khawf guiqlanq saflar paw baoq aryaq jav-eu saqdaq-anr bae deuv ghaq nya-eu aryaq khoer jav-eu lawr. Khoer mawrlar mawrlar nawr. Nar teumirnae-euq tiqdeuq nar nar 20 30 khof geuf byan laf khawfni, dov taer jawr, maeqlo iqnoq iqne laer nga lawr, maeqsawq lor laer nga lawr, tov lor khawf jawr. Nar teumirnae geufmyanr laf-ar nae jir taef-aer jir ni jav-eu laer khawf maqngeur-a. Baoq aryaq-aq, aqdui Kali-euq lafkhoer jawr-awr, aqdui Kali aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mirnae za-euq tiqjeq pyeuf-eu mae. Baoq aryaq teu nar uqshoe ba aerlaf lof-aer aqdui Kali lafkhoer jawr nae, hawr nae mirtsaq-awr nar khoer nae, khoer khawf ngeur laer nar Kali aqdui lafkhoer jawr-eu mirnae pyeuf-eu jeq khawf ngeur nga teu nar. Lafnyir paw aqghaer saevdzeuf muiq heulof ghae lof jeq nga, heulof ghae jeq nga, tsawrhaq nae aernya-ar jeq maqngeur nga. Aerkhawf ni-aq aryaq teu-aq aqdui-aq Kali lafkhoer jawr nae, Kali aqdui-aq lafkhoer jawr nar khoer nga aryaq ya-eu jeq pyeuf. Aqdui-aq Kali-aq pyeuflar dzeur-euq heu khawf ni aryaq ya dzeur nae pyeuflar-euq ghae nga. Arlawq, nar-eu mirnae aqjeq mirnae pyeuf ngar nar, Kali aqdui-aq lafkhoer nae jawrle dzeur-euq mirnae nymr pov jawr Kali-aq pyeuflar-euq heu aryaq ya dzeur-euq nga lawr. Aryaq ya-awr nae nar, khoer khawf ngeur nar, naef saqdaq-anr lavcoeq aqjox jox ghae khawf ni siqmaq dzaeqlar nga lawr. Kali aqdui-aq nae jawrle-euq mirnae aqyawf-anr hageuf-eu mirnae. Yawawq laer jeqnan par par jiv khof ler-eu ngeur nar, nawq ngaq-euq lafkhoer jawrluf-eu ghaq laer awqshoe yaerbof ardanq bae-eu deuq-anr baenae lawr. Lafkhoer jawrluf-eu ghaq laer ngae tiqjawr, aryaq ya-euq laer tiqdawq yawtsov tsov laer yawluiv luiv-aer ya aer ngeur nar, Yeqsur Kali-anr hageuf-eu tsawrhaq-anr baenae aermawf geuf nga. Yeqsur Kali-anr hageuf-eu tsawrhaq nar aryaq javluf nga. Aryaq khoer-aq Yeqsur Kali pyeuf nga. Naef saqdaq-anr ghaqler khoer-aq tsawrhaq nawr laf nga laf maqngeur. Yeqsur Kali. Nar guirdeuv deuv ghaq nya khawf tsawrhaq Yeqsur Kali. Nar teumirnae aryaq laer tiqdawq paraer nya ngeur nar Yeqsur Kali-anr jir aermawf nga. Teumirnae geufmyanr laf-euq, geuf nymr hawr geufdanq baelar-euq laer teu beugar nga laer teumirnae nga. Paqmar dir Yeqsur Kali-anr hageuf tiqhuiq tiqdeuq-aq nar, Yeqsur Kali-anr paqmar dir hageuf-awr nae Kalizaq geuflar-euq laer jawr nga. Tiqdeuq-aq nar, yawfjir geufluf mirnae geuflaf-euq laer jawr nga. Nar teumirnae maqdur ler nga. Arlawr aryaq jav-eu teu. Oke nar nyiq, nyiq de nymr pov-aq awqshoe nar Kali, Kalizaq-eu baoq aryaq de. Nar nymr pov nar, Kalizaq-eu baoq aryaq-anr bae baoq aryaq laer aqjeq la laer nga-eu. Nar nymr pov nar Miqyaer nae bif-euq jeq naef sanqpaq nae bishuir geuf-euq mae laer gar hmq baenae haw ma. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq, bae ghaq-euq nar, baoq aryaq bif-awr mirtsaq tanqkhawr-anr bi uvlanr-euq mae. Aerkhawf, naef sanqpaq Miqyaer-anr nuima paer-awr yawdoer jeq janrkhof mawf-eu uqtaf, Aqdaq hawr-eu Erbav nae za-eu baoq aryaq za mawf-eu mirnae, shuirgeuf-eu, shuirgeuf-eu lar-euq mae. Aqdui aqsurghaq-euq dawq narhaq nar, khoerghaq-euq zaqkhav pyeuf-ir-eu mae. Tsawrhaqzaq naef sanqpaq-euq dawq narhaq-awr, naef sanqpaq-euq zaqkhav pyeuf-ir-euq mae. Nga lawr, Lormav sanqbof deuvma 6 de 16 lawr ni par toeq maeq taq nga lawr. Iqnan keuvni tsawrhaqzaq aqyawf-euq dawq bi narhaq ni shuirluf-eu mae. Heugar baenae Miqyaer nae bifnaeq-eu tsawrhaqzaq-anr bae bifnaeq-eu ardanq bae jeq-aq, aryaq bifnaeq-a. Aryaq khoer yawqjeq navluf ghaqler ni yawqjeq nav-euq khoertav baoq aryaq javni laer bifnaeq taq nga lawr. Bi uvlanr, bi hawpir, bi hawsav gharduq. Nar teumirnae Aqdaq-anr nae hawr ngae ba zaq ngae noeq lof maqdur nga. Aqdaq-anr nae Erbav nae iqbax mr daqbir iqnan gar yamr saef nya laer lawr. Hawr ngae noeq de paqmaqdir yaerbof jawrler nae hawr-eu sawqlar siq taq. Aqda nae irbaq maqjawr nar hawsher arbawr bae dav dav-aer haw-awr siqdzaq dzaq jawr nar ghaq-eu laer lawr. Tov dzaq mae nymr keuv aqpoeq tsawrmawq bawr tsawrmawq deuq leu garhu tsawrhaq tov dzaq. Aqda nae irbaq mr-eu baqdanae lof mr ya saq jer. Jer jer laer nymr lawr yaerbof heulof dzawdzawr byacaevni maqsiq nya mirnae jer laer aer tmq nae bi geuvngeur-a nae lawr. Hawrjeq mir nga lawr paq ma, yawmuiq paq maqja shawq naeq nar khawf ghovshaw banq lar mir-a. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawfnyaf danqbae-awr nae deur deur-aer mirtsaq-anr bae nae laejae laejae-aer duqduq-aer mr nae maqngeur nar maqpar ya dzaq nga lawr. Aerkhawf aqyawfnyaf ardanqbae ngae nae gar ya mr-aq. Nawr tavlaer bae ghaq shaw taf nar aryaq bif-awr nae bi uvlanr-aq. Eqdeq yarkmr bae. Nar teumirnae hawrngae ba noeq khoer aer ma arlawr teunyaf iqbax maqmr nar arbawr bae dav dav siqdzaq dzaq jawr jeq aqnae hawr muiq muiq nar ghaq bu lawr laer lawr. Gar mr doer ngae tov noeq lar mya. Aerkhawf ni hawrngae nae gar mr ngaq laer mawrlar nga. Aerkhawf ni haeq gar bae nae aermawf-eu tsawrhaq teu Miqyaer nae bifnaeq teu hmq-anr bae saqdaq nuima paer-awr teu hmq jir par geuf mawf nga. Nar teumirnae maershuir shuir geuf nga yawf nae. Maershuir shuir geuf-eu khoer-aq, bi uvlanr-eu mirtsaq-anr uvlanr-eu, aqshoe-aer ma lawr ardanqbae lar nae nymq-mr mirtsaq heusiq-anr bae uvlanr luf-eu ghaq naeq saqdaq pyeuf nga. Aryaq javluf ghaq naeq saqdaq pyeuf nga. Teumirnae aqyawf ardanqbae ngae shuir geuf lof-aer, shuir ya-euq lof-aer, nar iqnan jir aqyawf aryaq javluf nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf yurkhof nga. Nar yurkhof khoer aqyawf-anr bae, aqyawf jawrgar khar of lar-eu ghaq-anr bae bikhof naeq nga. Nar yurkhof lawhawr khawfni, Sanqpaq Yeqsur nae par yurkhof lawhawr khawfni, aqyawf iqnan keuvni maershuir shuir luf nga nar. Aqda-anr nae Erwa-anr bae maershuir shuir luf-aer iqnan keuvni maershuir shuir luf nga. Khoer-aq Miqyaer nuima paer mir Miqyaer nuima bicawv mawf mirnae arlawr. Khaer, ma smr jeq tiqjeq. Smr, naef sanqpaq muir-eu aryoeq. Tsawrhaqzaq naef sanqpaq-euq dawq narhaq-awr iqbax mr-euq nar, Miqyaer naef sanqpaq hawr-eu tsawrhaqzaq-anr yaqkhaer yaq-euq mae. Nawr hawr-eu zaqmiq aqbur nawnyaf-euq yawkaq tiq ghaq tirghaq muirni ngar janr ma. Nawq-euq aryoeq hawr-eu zaqmiq aqbur-euq aryoeq yawkaq khawf, tiq ghaq tirghaq muirni ngar janr ma. Zaqmiq aqbur-euq aryoeq nawq-euq uqduq-anr nawq pyaev-awr, nawr aqyawf-euq aqkuir kuirnuiq-anr tov taef-a. Aryoeq laer aer-eu heudawq-aq, yaerbof lafkhoer heu smr jeq-anr aermawf-eu mae. Zaq yawzaq deuq, zaq yawzaq deuq Irsaqleqlav tsawrhaq hawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf-eu mae. Heu nar, heu ngae nar, aqdaq-anr nae erbav iqbax mr dzeur-euq nga. Mr dzeur-awr nae, mirkaq Sanqpaq Miqyaer nae aernaeq-eu dawq ngar heu nar, arlawr, hawjeq tiq ghaq tirghaq muirni, tiq ghaq tirghaq muirni, tiq ghaq tirghaq iqdaeq iqcae dovni laer khawf ngeur nga lawr. Tiq ghaq tirghaq maqtsaq maqdzoer ni pyeuf-ir nga lawr. Nar Miqyaer-anr nae aqdirghaq tsawrhaq yawkaq heu khawfni ghawq-ir nga. Heugar nae arlawr, nar, aerkhawf ni-aq, haeqgar lafov aqjeq aertaq nga aernar, zaqmiq aqbur-euq aryoeq nawq-euq uqduq-anr nawq pyaev-awr laer aer-eu teugar teu hmq. Zaqmiq aqbur-euq aryoeq laer aernar khoer-aq, arjeq Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf mae de arlawr. Uqduq-anr nawq pyaev-awr aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav yaqkale-awr nae heugar heujeq nae baeqler jir mirnae, heugar aermawf mae, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Nar heu mirnae iqnan aryoeq laer aer-eu teugar teu hmq arlawr, naef sanqpaq muir-eu aryoeq nawq pyaev, nawq pyaev nga laer-aq, aqdir aqha Sanqpaq Yeqsur maqhageuf nar ghae, heugar khoer hmq-anr maqza nya nga lawr. Aerkhawf ni-aq, aqdir aqha Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae daef ngae tiqjawr, naef saqdaq teu-anr lavcoeq-anr ngaejawr, aqdir aqha hawmawr nae deuvghaq nya nga laer mawrlar nga. Teumirnae naef sanqpaq muir-eu aryoeq laer aer nga tiqjawr, yaerbof lafkhoer aryoeq laer aer ngae, smr jeq-anr baenae toeqmaeq luf nga. Smr jeq khoernar-aq, sher lof-aer zaq yawzaq deuq-anr baenae, zaq yawzaq deuq-anr baenae aqdui aryoeq laer khawf tov kur nga lawr lawr. Nar aqdui tsawrhaq khawf tov kur luf ma-awr-eu aryoeq pyeuf nga laer lawr. Teumirnae teu khawf ngeur nar, tiqdeuq nar Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr baenae khawfni aer nga. Irsaqleqlav tsawrhaq laer aer ngae tiqjawr, yaerbof lafkhoer nar Miqyaer-euq tsawrhaq-anr bae aermawf geuf nga. Miqyaer-euq tsawrhaq nar khoer nymq-mr Irsaqleqlav oe-eu teumeuq-anr taef-aer lof laf nar, teugar taef maqpar ngeur nga. Nawr ngar jir ni-eu Miqyaer-euq zaq pyeuflar mir-aer guiqlanq saflar paw-aq Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuf ma. Teumirnae Nar iqtiq ghaq nar Sanqpaq Yeqsur-anr baenae aermawf geuf nga. Teumirnae muirluf-eu nga lawr nymr. Naef saqdaq hawr nae nymr Miqyaer tsawrhaqzaq pyeufluf-eu heu muirluf nga lawr. Muirluf nar, nawq-ir nawq-lar tov teuluf nga lawr, guirdeuv deuvluf nga nar teumirnae guirdeuv deuv laer teumir yajav nga. Nawr deuv maqdeuv mawf khawf deuvlar-euq nga. Teumirnae deuv ghaq nyani gharduq yawmuiq-aer deuv nyani gharduq aqdui ya dzawgeuf taq nga laer teumir ya dzaw ngaq heu-awr. Nar, tiv, ngar ta-awr, naef sanqpaq zaqdeuq-anr bae lavsaef lavcawv-eu laer pyawq-eu, naef sanqpaq uqshoe aryoeq khoer smr jeq-anr baenae aerluf mirnae, ardanqbae jeq nar zaqdeuq-anr baenae aerkeuv nga. Naef sanqpaq zaqdeuq-anr lavsaef-eu laer pyawq-eu, naef oermr maqbar nar, zaq maqjawr le-eu mirnae, aqyawf nae shuir tawv-euq tsawrhaq-anr aqyawf-euq aryoeq pyeuflar-eu mae. Heugar heudawq-anr bae arcuiv nafler mawf mya. Naef saqdaq maqmyaq maqbae lar nya-a. Aqyawf ardanq bae ngae oeka-euq khoer smq bymr gar nae tiq bymr aqyawf naeq-aer oeka-euq heu lawr, khoer jawrluf nga nymr. Naef muir naef caer laer khoer nga, aqkar dawq beu nar teumirnae, aqkar dawq heu dawq bae yawya ya nga, naef muir naef caer laer teu. Teumirnae teudawq maqdaeq nya nga le. Aqdui ghawqmya gar dawq heudawq zmq zmq-aer zaq-anr baenae daeq nya. Teudawq maqdaeq nya. Teudawq-aq naef-anr baenae kurluf-a nar teumirnae, hae teudeuq, arlawq nar aqjeq nga siq, naef oermr maqbar zaq maqjeuq le nya mirnae, aqyawf nae myawftawv teudeuq nga nar, aqyawf-euq aryoeq pyeuflar-eu, ardanq bae ngae nae saqdaq hawr-eu aqyawf-euq baqma zaqmiq aqbur-euq aryoeq zaq, yawzaq deuq-anr lavsaef lavcawv-eu laer pyawq-eu mae. Gaqirnav nae Aqbeqlav-anr bisaef-awr zaq lawr-eu uqduq tanq-eu zanr bidov lar, mircoeq aqnmr zaq anqdzaq-eu dzaqnyawq dawrjaef-eu jeq, aqmuiq-eu, maqmuiq-eu arbar, banq-anr joe-eu, khof-awr ghawq-eu, zaq dzae-eu, tsawrhaqzaq naef sanqpaq nae kuirnuiv-anr bitov-awr iqbax mr-euq mirnae, uqduq pyurlar-awr, uqduq pyurlar-awr ga-ir, shaqjir juf-ir sov-ir, shaqjir juf-ir sov le, myavnuiv zanr le, ghaq juq le, nuinoeq maqkawr ni pyeuf-ir-awr, shir yamq tsaqlar-eu baw-awr yashir-eu mae. Heu-aq, saqdaq-eu aryoeq nae zaqmiq aqbur-euq aryoeq-euq aqkuir kuirnuiv-anr tov-euq arbar mae. Heugar baenae arbar-awq siqba, nawr zaqmiq teughaq-eu tiq ghaq tirghaq muir-a laer lawr, yamuir taef-a laer, nawr aqkuir tov taef-a laer lawr, tov-aer taq khoer-aq, nawr ngaq-euq daefzir ardanq bae ngae Miqyaer nae bae ngae shir-eu jeq maqjav. Nar, tsawrmawq mawq-ir jeq jir maqjav, narhaq ngae le, mawq-ir jeq jir maqjav. Nar zaq yawzaq deuq-anr baenae muir nga laer ardanq bae ngae nae-eu siqlar khoer-aq, aqyawf danqbae-awr nae Gaqirnav-anr bae saef-euq khoer lawr. Nar teumirnae-eu, Gaqirnav Aqbeqlav-anr bae saef-eu, Aqbeqlav-anr bae saef-eu. Nar haqgar nae nar shir-eu jeq javlar, mawrdo shiqshaq ghaq maqmuiq javlar, nargawr javlar, jarkanr pyur-ir myavnuiv murlar, naqbawr maqgaq-ir nuinoeq maqkawr ni pyeuf-ir teu, haeq teu naef saqdaq nae aqkuir tov-eu arbar pyeuf nga laer aernaeq laf luf nya lawr. Nyiq, naef sanqpaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr lavbyov-eu laer laejae-eu. Naef saqdaq zaqmiq aqbur-anr nae khardaef le-euq tsawrhaq-anr aqyawf-euq aryoeq bi anr-eu laer pyawq-eu mae. Khoernar, aqyawf-euq aryoeq anr-eu tsawrhaq-anr ghoe-awr nae, aqyawf-euq aryoeq-anr maqhageuf-eu tsawrhaq-anr lavsaef-eu laer laejae-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq zirga dzanrga hawr-eu Irsaqleqlav-euq zirga dzanrga-aq, teu baqdanae guirdeuv deuv-eu garkawv ghawqmyani yamawr-eu mae. Yaerbof yawoer yawluiv luiv-aer aernar, tif, Aqbeqlav bisaef-eu nar, Seqtav-euq lafju Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bidaef leni Irsaqleqlav tsawrhaq tserdov-euq mae. Nyiq, naef Saqdaq Miqyaer, naef Saqdaq Miqyaer-euq bawqtov siqnya-awr, Irsaqleqlav tsawrjeuq lavsaef byov-eu laer laejae-eu garkawv boftaq-euq mae. Heugar baenae, naef sanqpaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr baenae lavbyov laer laejae-eu teugar baenae lawr, ardanq bae ngae nae Miqyaer siqnya nga tsawrhaqzaq, iqbax-anr mae nar ngar yaka kof-ir mae. Tawr siqnya nga. Nar teumirnae aqyawf แผนการ jav nga lawr, aqyawf แผนการ kaqpaw jav ngaeq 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 nar ngaeq lar mir-a heu. Aqpyar aqpyar, aqyawf nae aqpyar daqhaq nga lawr, aqpyar jav nga, aqyawf aqjox kakhof nya nmr laer tsawrhaqzaq-anr baenae. Nar teumirnae-euq Miqyaer jeuqle-eu le ni gharduq dawq biftaq-euq khoer Aqbeqlav, Gaqirnav Aqbeqlav laer jawr nga lawr. Nar teugar nae jeuqle paq-aer ghae-eu maqbi jeuqle maqbi byov-ir ni, maqbi myaq maqbi baelar ni, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq khoer maqbi dovlar ni, saqdaq lavcoeq duidui nga khoerngae nae. Nar teumirnae-euq aqsur aqsur laer Seqtav, Seqtav teughaq-anr nae, teughaq-euq o nae dov, teughaq-euq o nae laer oekaq-euq nga lawr. Nar teumirnae-euq khoerngae yamq lafkhoer Irsaqleqlav tsawrhaq khawfni, aerma teugar, teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae tser nga. Irsaqleqlav tsawrhaq nar-euq heu-aq ngaq tsawrjeuq tsawrca ma laer Miqyaer nae tser nga lawr. Nar teugar nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr nae kakhof ghaq bidov lar-euq khoer-aq Yeqsur Kali pyeuf nga lawr. Nar teumirnae aqkaq tsawrjeuq tser nmr aqjox ghae paq nga-awr. Nar teu haeq teugar nga. Aqbeqlav hawr-eu Gaqirnav teugar nae danqbae-awr zaq yawzaq deuq-anr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr naef saqdaq har ghaenya gar nae lavcoeq nga. Miqyaer-euq แผนการ baenae aerkhawf ni lavcoeq nya mae, maq lavcoeq nya. Haeq lawr heu bala heusiq-anr bae yawqgar navluf tiq myanr maqghae Yeqsur Kali daefle mae de laer aer-eu aryamq khoer tsaqlawq-anr gar yagaq mae. Haeq teughaq maqbi daefle ni lavcoeq nga, khoerngae nae tov lavcoeq nga yawf. Aerkhawf ni maq lavcoeq nya. Nar maq lavcoeq nya khawf yawfjir laejae mirnae lawr. Daefcae mur lawr. Yaerdawq kawqnymr baenae deuq ngaq ha kalof deuq lof-aer nga lawr. Aqli saqpar kiv lar jawr, jaq-eu deuq bae darbof tae nar tiqjeqpaq laejae-anr nar haeq daefcae mur laer aer lawr. Saqdaq jir laejae nga teumirnae yawfjir daefcae mur pyeuf nga lawr. Awq nga awr. Mawr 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 maqsiq. Aerkhawf ni tiqnyiq smr laer bi pav taq nga teulof ir ma. Naef Sanqpaq Yeqsur-anr lavtsoeq-awr lavsaef-eu laer laejae-eu. Naef Sanqpaq-aq, zaqmiq aqbur, zaqmiq aqbur-euq aryoeq laer aernya-eu zaq yawzaq deuq-anr hawr-eu Irsaqleqlav-anr lavtsoeq lavsaef-eu laer pyawq-eu khoer-aq, aqdir aernar, marmar ni zaqmiq aqbur-euq aryoeq zaqyo aqli-anr bae maqghoe ni daefle-eu Yeqsur Kali-anr lavtsoeq-eu laer laejae saef-eu mae. Naef Sanqpaq Yeqsur-anr saef-eu laer laejae-eu mae. Uqshoe ba ngar cuiv laf anr-euq nya lawr lawr. Nar teumirnae-euq uqshoe ba aryoeq lavsaef, zaqyo tiqdanr lavsaef, Irsaqleqlav tsawrhaq bibyov-ir ni guirdeuv deuv, iqnan keuvni guirdeuv deuv luf mae khoer-awr. Nar teu khoerngae guirdeuv deuv nga Irsaqleqlav bibyov-ir ni gharduq, Irsaqleqlav jeqpar ngaq zaqkhav geuf-ir, Irsaqleqlav Miqyaer nae yarkhaq dar paq-aer keuvle ni gharduq iqbax khawf bimr murjur jur jur-aer, nar teu khoer lavsaef laer lavbyoeq khoer-aq, iqnan keuvlar siqlar ngae-aq, khoerngae beu maqsiq nya paw lawr, Irsaqleqlav tsawrhaq beu teughaq-anr bae lavtsoeq-a laer maqsiq nya paw lawr lawr. Nar teumirnae marmar der nar Yeqsur Kali maqbi daefle ni gharduq lavtsoeq-euq laer nya nga zaq deuq-anr bae lavsaef-eu mirnae lawr. Nar Yeqsur Kali daefle taef-awr ni, khoerngae yamq lafkhoer nyiq khof-anr nae daf-eu paw deuq bisaef dzae jir mae lawr, zaq yawtir deuq. Nar khoer ghawq ni arbar tiq hmq pyeuf nga lawr. Tiq, Yeqsur maqdaefle minav-aer Aqbeqlav-anr bae-awr, tsawrhaqzaq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq ghawqmyani bisaef-euq mae. Teumirnae uqshoe ba aer-eu lof-aer, har ghaenya gar nae Yeqsur Kali aqjox gar nae maqbi daefle paq nga laer Miqyaer nae tser maeq de laer aernar, Irsaqleqlav-anr bae nae mur nga lawr yawf beu. Irsaqleqlav tsawrhaq bae nae guirdeuv deuv ler yawmya Miqyaer ya laer ngaeq-aer siqnya nar ngaeq-aer, aqjox janr nae lavcoeq-ir paq nga laer lavcoeq duidui nmr nga lawr aqyawf khawf ni. Teumirnae haeq bar Aqbeqlav-anr nae danqbae-awr Irsaqleqlav tsawrhaq ghawqmyani shir nga. Naef saqdaq teu bishir ni gharduq khoeq-eu saef lavcawv luf nga lawr nar nyiq nar, Teunavni lavtsoeq-eu khawf, Miqyaer-euq nuinoeq byanlarni aryamq tsaq ngae, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq mae. Teunav lavtsoeq khawf daefle mae, Yeqsur Kali. Dawqle-aer ghovshaw lar mir-a, ghovshaw lar nar teughaq nar maqpar aer ma de. Smr, Yeqsur daefle ngae, sanqpaq Heqlor khaer-eu mirnae, zaqnanq nyiq khof-eu lafov paw-euq deuq bisaef-euq mae. Uqshoe saqlaqma ardeuv nae aer-eu lof-aer lawr, Yeqsur daefle ngae, zaq nyiq khof nae lafov paw deuq nar, sanqpaq Heqlor aqyawf kamq bifnaeq-aer nae, aqyawf lurnanq deuq bifnaeq-aer nae bisaef jeq jir mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq dzeur-ir nya taef mae arlawr, khoerngae zaq lafkhoer nar. Laejae nga daefcae mur-a. Yeqsur huiqlar luf-eu ghawqmya jeq, Yeqsur huiqlar luf ngae, ghawqmya jeq daq-euq mae. Aqyawf khawf aqdui lof-aer murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr bae yadaq haw-eu mae. Aerkhawf, aqyawf iqbax maqmr-aq, Heqbyaer sanqbof deuvma 4 deuv-aq 15 lafkhoer, Yeqsur-aq iqbax maqmr-aq laer boftaq, Yeqsur Kali tsawrhaq tiqbyan tiqlof 100% laer nga. Nar teumirnae aqyawf jir-euq nawq ngaq lof-aer zaq yawtir laer jav, huiqlar-eu aryamq jav, tsawrjeuq jeq nmr maqbof-anr taq-eu lawq tov nga. Teumirnae murjur jur-eu gar yadaq mae. Yaerbof lafkhoer bae murjur jur gar yadaq mae. Aerkhawf tiqjeq jav nga, aqyawf iqbax maqmr-aq laer tiqjeq jav nga. Nawr ngar jeq-a, or, ngar geufmawf nya ler, or, teudeuq jav nga ler laer jur-awr sanq nar tav laer irsawr maqza khoergeu zani. Ngaq, tsawrhaqzaq tsoq-ir-euq nar, sarjax dzaqtaq-euq Yeqsur bartirsaq hageuf ngae nan, zaqmiq aqbur-euq aryoeq byacaevni Aqda Miqyaer bisiq bigaq-euq mae. Teungae yamq nga nar, Yeqsur Kali ircuf shawr ngae laer nga lawr yawf-awr ngae, khoerngae myaf lafkhoer, heu-aq, Yeqsur Kali mae de laer nga yawf, yaqmiq aqbur aryoeq laer nga jawr sheuqba aer ma lawr. Yeqsur-anr bae nae jeq aermawf-a laer. Nar ngae tiqjawr Yeqsur Kali ircuf shawr nae lardov ngae, mq khoertav nae dawq ngaeqdov le. Nar, yawshawr saflar jir-eu sarkir kamq le. Nar teumirnae smr maqluf haeq heu ngae nga, smr tif Miqyaer arbar mawrlar luf-eu smr tif Miqyaer laer aer nya-eu arlawr. Aqda, Zaqyo hawr nae Yawshawr Saflar laer khoerngae yamq lafkhoer Yawshawr Saflar ตัวแทน nar beu khaqkhoeq bi oe maeq lawr arlawr. Khoerngae tiqjawr mq khoertav nae heu-aq ngar zawr gaq-eu, ngar nuikhanr shir-eu, ngar zawr gaq-awr ngar nuikhanr shir-eu ngaq-euq Zaqyo ma laer tov lof-aer le maeq lawr. Haeq teungae naef saqdaq-anr ngae nae taf nar, ur, maqlir lawr-ir laer khoerngae nae danqbae nga lawr yawf lawr lawr. Nargawr deuq nae nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf gardanq mr baebae maeq lawr. Lavcoeq-anr nar yawqjeq-eu Sanqpaq Yeqsur shir paq-aer ghawqmya cmq pov keuvle nawr-awr. Ngar laq, Yeqsur smr khof dzaeq-ir ni, smr khof dzaeqni Miqyaer-euq gar mrmr-aer canluf ngae, yashir paq-aer ghawqmya pov keuvle mae. Ngar beu aqkar nov yangaeq paq-aer ghae jeq beuf dovlaf beuf dovlaf-aer ngaeq nya-awr, Yeqsur smr khof byanni aqyawf gar mr ngaq. Smr khof byanni taef mrcan-euq teu iqnan keuvni javluf gar sharnoeq jeq nyi deuq aqyawf nae mrtaq-euq khoer yaerbof lafkhoer boftaq-euq teu nga aqyawf nae mr-euq gar. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqgar jawr nae mr-a nar, tiqgar taef-aer maqjawr nga aqyawf. Irlar irlar can can pov can lar ir tov can can aqyawf gar mr-eu nga. Smr khof guiq laer tov lof-aer aer nya meuq nar smr khof dzaeqni laer tov lof-aer aer nya nga laer lawr. Aqjeq mirnae nga nar aqyawf 30 khof byanlar ngae danqbae-awr gar mr nga. Nar 33 khof laer byanlar ngae haeq teungae aqyawf lafyaq-anr bae kamq shir nga. Teumirnae smr khof dzaeqni laer smr khof byanni laer tov-aer nya nga aqyawf. Mirtsaq khoertav gar mr khoer-aq, aqjeq mirnae khoer maeqter maqmr-a lawr nar laer ngaejawr, Sanqpaq Yeqsur jir aqyawf dzaw sawr-eu aryamq jav nga. Teumirnae nawq ngaq daefzir jir dzaw sawr-eu aryamq jav nga lawr nar Miqyaer gar mr yaq nar beu iqnan dzaw sawr-eu ya laejae nga lawr nar dzaw-awr nae nymq-mr armyan keuv dzaw nga nae, teugar yaerdawq khawf nymr bae tiqbyan ni jawrluf deuq nar, smr khof nar tiq khof mr dzaw, oeq khof nar bi khof tawf, bi tawf, maqshir keuvni jawr nmr jav ganq nga nar teumirnae-eu Sanqpaq Yeqsur nar 30 khof jawr nae 3 khof mr-aq. Nar teumirnae nawq ngaq daefzir 30 khof. Teu nawr nuir jawr jawr taq jawr nymq mirnav nae danqbae-awr nae jawr lafkhoer khawf ir taef-awr dir ha-awr. Miqyaer bae ghoe ghoe-aer. Yeqsur ghawqmya jeq yadaq-awr, darkawq lafyaq-euq khoertav bi tafsaef-euq mae. Naef ghaqler-euq gar dur mae. Aermawf nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf darkawq lafyaq gar tafsaef khoer-aq, paqmar didir nar naef sanqpaq teu-aq, naef saqdaq teu-aq, Miqyaer-euq bawqtov aqyawf maqsiq nya mirnae, shir maeq laer nuikhanr shirshir laqkhaq caer nmr nga laer mawr-ar nga lawr aqyawf. Aerkhawf ni-aq, dur-eu taef nga. Aqyawf khoer duqdur jawr taef-a, marmar ni nar maqngeur nga, ghaqler dzeur nga. Aqyawf heulof-aer bi tafsaef-awr nae shir-euq baqdanae ghaqler dzeur nga nar, arlawr dawrnaq-ar paraer nar, dawrnaq-ar paraer nar, aqjeq mirnae naef saqdaq aqyawf heulof-aer noeqnoeq jawr nga aernar, aqyawf khoer Miqyaer-euq nuinoeq bawqtov aqyawf maqsiq nya beu. Nar khoermirnae, aqyawf nuinoeq navmaqtser, aqyawf-euq yasiq tsawrganr navmaqtser-aq, Miqyaer yasiq tsawrganr byan dzaeq mirnae, dur-eu taef nga aqyuif aqnyir deuq-ar lawr. Aerkhawf teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf shir-euq nar, aqyawf ghaqler jir maeq arlawr, mirtsaq khoertav maeq-aer yawqgar navluf mq khoertav maeq-aer yawqjeq navluf aqyawf aryaq ya jir-awr nae, teumirnae nawr ngar iqnan aqdir aq Kalizaq geuflar nar khawf nae Sanqpaq Yeqsur ghoe nar aryaq ya khoer nga. Nar mirnae, naef saqdaq-anr lavcoeq-eu maqaer, aqjeq maqaer teu, aqdir aq tiqnan sar-aer tiqnan ya ghaqler nya nga lawr. Teumirnae, ye laer aer-eu jeq nga khoerngae yamq lafkhoer-aq lawr. ดูจากเราค่ะ jeq เราขอบคุณมากนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะ Nymrpov-aq, ghoeq Yeqsur jan-awr shir-euq deuq-euq saflar naqduq-anr ir-awr nae sheuqdov laf ir-euq mae. Haeq teu ngae nga, aqyawf shir ngae, shir-eu mirkhanq-anr bae nae ir nga, Sanqpaq Yeqsur. Aqyawf beu, heu ngae yamq 30 khof, 33 khof lafkhoer beu, heu beu aqyawf jawr nga lawr. Nar jawr nae, nar aqyawf maqoe-euq mirnae shir-euq deuq jawr nga khoer, arlawr ba, aqda-awr nae iqbax-awr nae aqyawf maeqshi daefle-euq nae shirtaq-euq jawr nga khoer. Nar khoerdeuq yurkhof laf-aer nga. Khoerdeuq saflar yurkhof laf-aer nga. Jan-eu tsawrhaq deuq le, haqngeur-eu ghaq dawqtawvluf laer maqngeur. Jan-eu tsawrhaq deuq, nar teumirnae Miqyaer-euq sarjax-anr dawq-eu tsawrhaq deuq, nar teumirnae haeq khoerdeuq-anr bae nae sheuqdov laf ir nga lawr. Khoerngae yamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur lafyaq-anr bae kamq shir-awr nae aqyawf saf tsaev ngae khoerngae yamq lafkhoer de. Tser, Yeqsur shir-euq khawf, shir-eu jeq hawr-eu naef sanqpaq-anr ghaqler-awr ghofdaef lar-euq mae. Aer gar mawr-ar mya yaeq nyir deuq arlawr. Yeqsur shir-euq khawf, arlawr, Yeqsur shir-eu jeq khoer naef sanqpaq-anr ghaqler-euq laer mawrlar nga. Aqjeq mirnga aernar, aqyawf shir-euq taef maqngeur, shir-euq nar aqdir aq tsawrhaq yaq nar beu shir nar maqpar ghofdaef-ar nya nga lawr. Aerkhawf ni-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf darkawq lafyaq gar tafsaef-awr nae par shir khawf nae par ghofdaef lar-euq mirnae, naef sanqpaq-anr ghaqler, yawbae darkawq lafyaq-anr ghaqler-eu khoer khawf ngeur. Nar heu pov-ar jeq par maqdzaeqlar nga lawr, marmar-iq ngeur nga laer, Sanqpaq Yeqsur la marmar Miqyaer nga laer, naef sanqpaq-anr ghaqler Miqyaer pyeuf nga laer khawf ni-aq, marmar ni byacaevni mawrlar jeq pyeuf nga lawr arlawr. Teumirnae nga lawr. Haer, aqjox ghae-aq, laer nar laer lawr tov pyeuf nga. Yawqngae bi yurkhof dzeur sawq. Teu aqgeu yurkhof-aer ngaq nar bar-eu ceuqbar danqbae lar, aqda-anr nae iqbax-anr bae nae jaqmyawf maershuir shuir geufler-eu aryaq khoer mq yurkhof sawq nga. Nar teumirnae 12 lafkhoer nar, Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr bae bifnaeq-eu baoq aryaq, tsawrhaq nae naef sanqpaq-anr bif-eu khoer yurkhof-eu, yurkhof-awr jan-eu tsawrhaq-anr bifkhof naeq-euq mae. Haeq teu ngae ya zakhof nga, Sanqpaq Yeqsur aryaq khoer hmq, aryaq khoer hmq ngae tiqjawr mirtsaq-eu siq-anr uvlanr-eu baoq aryaq jav-eu nar teumirnae Yeqsur Kali-anr bae jan-eu tsawrhaq deuq-anr bae nae bifkhof naeq-euq mae laer gardanq tiqdawq-anr nga lawr. Maqtaeq sanqbof lafkhoer, Maqkuv sanqbof lafkhoer, Yorhaq 1 Yorhaq sanqbof lafkhoer khawf ni toeqmaeq-eu nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu tsawrhaq aqjeq mirnae naef saqdaq maqtoeq cif lar nya nga laer aernar, nawr ngar aryaq teu mq jav mirnae, haeq teumirnae aer le-euq sheuqba geufmyanr maqgeuf myanr lafkhoer maqsawr caev nya laer, Yeqsur Kali-anr aqdir aqmar hageuf-eu tsawrhaq-anr bae paqmar dir naef maqtoeq cif lar nya. Naef tsawrhaq-anr, naef Miqyaer-euq tsawrhaq-anr maqlar-anr nya. Naef urler ngaqler-eu maq, Nawr aqdir aqma Miqyaer zaq pyeuf-eu nar, naef nawq-anr maqur lar nya. Naef nawq-anr toeqciv lar-eu, ngaq-anr toeqciv lar aryaq maqjav nga. Aerkhawf aqyawf jeq janr awqcoer ba-aer ma lawr. Irnan keuvni jaqmyawf myawf lof mae aqyawf, aqyawf tiq hmq, aqyawf-euq วิธี meuq nar aqyawf-euq อุปกรณ์ aqyawf-euq ของใช้ ในการที่จะ Aqyawf-euq yasiq tsawrganr tiqjeq pyeuf nga deuq. Aqyawf-euq เครื่องมือ aer nga lawr, aqyawf-euq เครื่องมือในการทำมาหากิน aqyawf-eu lawr. ก็คือ jaqmyawf, jaqmyawf myawf-eu, aqgeu ngae jaqmyawf myawf dovlar nga aernar, nawr aqyawf-euq เครื่องมือ geuf geuf jawr mya, ngar jir aqyawf เครื่องมือ geuf geuf jawr mya laer noeq-awq-a. Arlawr nar teumirnae, teu hmq aqyawf เครื่องมือ geuf ir ngeur nar, nawr aqyawf-euq zaqkhav pyeuf sawq. Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr bif-eu baoq aryaq, tsawrhaqzaq nae naef sanqpaq-anr bif-eu khoer yurkhof-awr, Arnar bu ngaq nae gui gar gui, awqshoe gui jir maqanr ngar jir ni awqshoe gui jir mq gar ler lar. Gar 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 aqdui gar maqgeu shawq. Aqdui Kalizaq, aqdui Kalizaq Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr bif-eu baoq aryaq kakhof-eu, zakhof-eu ma. Aqdui Yeqsur Kali nae mrluiv-euq gar jan-awr, aqyawf aqdui naeq-aer jawrluf mae laer jan nar, naef sanqpaq-anr ghaqler nya-eu mae. Aqmeq. Ngeur mae arlawr. Aqdui arlawr, aqdui Kalizaq heu Miqyaer, Miqyaer zaqma laer noeq nar, aqdir aqha arlawr, aqjeq naef saqdaq leu aqdir aqha lawqhaw lar aqjeq, uqshoe ba saqlaqma deuq aer lof-aer aqdir aqha mawrdo lafkhoer marmar-iq aqdir aqha lafnyir paw Kalizaq taef geuf myanr laf-awr nae tiq-aer taef geuf laf heugar maqaer nya nga. Arlawr, tiqnan taef yawjir maerjeq, ngar iqnan hawr geuf lar ngaq Kalizaq. Nar yawjir maerjeq ngaq-euq tsawq khoerghaq 10 khof dzaeq-aer geuf laf nga. Nar khoerghaq navmaqtser or jeq paq lawr ngar guiqlanq saflar paw huiqdzaeq nar, heulof ghae nga aqyuif aqnyir deuq arlawr. Aermawf nar Kalizaq geuf myanr laf-awr maqgeuf myanr laf gar maqir nga. Nar, yawqha or jeq tsawrhaqzaq aqdir aq Yeqsur Kali-anr jan nar kakhof jeq ya dzeur-eu nae nar, naef sanqpaq teu aqdir aq-anr lawq mawrdo lafkhoer maqanr lar nya khawf ngeur, garjir gar taw dzawr nae tov lavciv lavciv tov-aer muiqmuiq tov dzawr nya nga laer-aq, aqdir aq mawrdo lafkhoer marmar duidui maqlar anr nya-aer mawf-a nga. Aqjeq mirnga aernar, aqdir aq Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur-eu nar, yawshawr saflar aqdir aq nae jawrle dzeur-euq mirnae, aqdir aq mawrdo lafkhoer-aq maqanr lar nya nga duidui arlawr. Nar, Sanqpaq Yeqsur nae mrluiv jir gar jan-awr nae, arlawr jan-awr nae aqdui jan nar arlawr, aqdui jan nar naef sanqpaq-anr aqjeq ghae aqjox ghae khawf nae aqyawf bawqtov khoer aqdir aq-anr siqlar nga. Nar aqdir aq aqyawf-anr ghaqler nya nga arlawr. Nyiq, nyiq nyiq yawhuiq nga de arlawr. Naef sanqpaq Saqdaq-anr ghaqler-euq keuka deuq arlawr. Naef sanqpaq Saqdaq-anr bae ghaqler-eu keuka deuq. Nymrpov aqdui keuka jav nga. Nawr ngar Yeqsur Kali hageuf shaw nar taf laer keuka jav shaw. Tiq, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr heu-aq, guirdeuv keuka pyeuf arlawr. Nawq ngaq-euq gharduq guirdeuv keuka pyeuf. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr aqjox nga aernar, aqgar Yorhaq sanqbof deuvma 14 deuvyaq 14 laer jav nga lawr. Nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr ngaq-anr aqgeu jeq shar-eu maqkaq ngar bipyeuf lar ma. Arlawr gar baenae, ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr aqjeq mirnae iqnan nawr ngar guiqlanq shar ngae, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma laer shar nga nar, yawqjeq nav-euq kharza-eu jeq Yeqsur lafkhoer, Yeqsur-anr nae oe-euq taef pyeuf, jeq taef pyeuf nga. Nar teumirnae-euq nawr ngar kharshar-eu jeq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae yashar nga. Nar gar yaerbof-eu tsanr tiqpov paraer teur naeqlaf-eu, nawr ngaq-euq tsawrmyanr ghoe nae shar nar, khoer-aq Yeqsur Kali, Yeqsur Kali nae ngaeq-eu dawq pyeuf-a de heu de. Nar teumirnae ngaq tsawrmyanr ghoe-awr nae kharshar-eu tsawrhaq lawr, nawr bif ma laer lawr bif-eu, ok. Nyiq, nyiq, Yorhaq deuvma 16 deuvyaq 23. Khoerngae nan keuvlar nar, nawmaf ngaq-anr tiqjeq-iq maqpar shar-ar. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nawmaf Aqda-anr kharshar-eu jeq aqyawf nawmaf-anr bifnaeq laf taef-a. Aermawf nar, Sanqpaq Yeqsur, arlawr, ngaq-anr heugar hmq gui nar-aq, jeq ni dov-a nya. Yorhaq deuvma 14 deuvyaq 6-aer hmq, aqyawf-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf aqda jawrgar maqle nya laer aer mirnae, nar heu khawfni, arlawr, heu khawfni aqyawf shar-awr aqdir aqmar shar-euq nar, arlawr, aqdir aqmar shar-euq nar, aqyawf tsawrmyanr ghoe ghoe-awr nae aqyawf shar-euq nar, aqyawf-anr aqyawf jawq-eu tir-aq tanqsar nga lawr. Sanqpaq Yeqsur nar, Sanqpaq Yeqsur tanqsar ngae tiqjawr aqdirhaq khawfni-aq, hashar-eu nuima keuv-awr nae maqaer nar, guiqlanq shar maqaer, aqjeq maqaer, aqdirhaq ghaq baq jeq maqaer lawr, aqyawf shar nar lawr. Nar khoer nga, shar-eu jeq aqyawf teu aqdirhaq nae hashar jeq jan lafkhoer shar nar bipyeuf lar ghaq nar, Sanqpaq Miqyaer pyeuf mirnae arlawq. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae yashar nga laer arlawq. Nar, Maqkuv sanqbof deuvma 16 deuv-aq 17-anr nae 18 aqjeq maqnga de. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu jeq heudeuq mrdov laf taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe ghoe-aer naef-anr tae taef-a. Aqyawfmaf dawqbav yawshuif ghawqmyav jeq bav taef-a. Aqyawfmaf arlawr-anr nyaef-eu maqkaq, dzardof dzaq-awr dawr-eu maqaer, tiqjeq-iq maqpyeuf lar-a. Aqyawfmaf nar, aqyawfmaf nar-eu gawr-eu tsawrhaq-euq khoertav lafbaf dav naeq ngae, tsawrhaq khoerdeuq taqler taef-a. Ur, dzardof dzaq khawf maqshir-aq. Aqyawfmaf dzardof dzaq-eu maqaer, awqshoe bav guilaf lof-aer haer ma. Teumirnae nawr ngar kharmr kharshar luf-eu khardzaq anr-eu jeq gharduq khawf Miqyaer guiqlanq jaceuq-awr, Yeqsur siqnaeq tsiqshawr-eu heu aryaer huiq nga. Mir-aq gar ir-eu maqkaq, tiqgar nar lawr-eu saer-eu jeq jav lor. Teudawq teudawq, aqdui Kalizaq lawr-eu saer-eu dzar maqdzaq. Nar teumirnae lawr-eu saer-eu teu ghawqni, aqyawf ha Miqyaer-anr bae lawrnaeq-eu mirnae, aqyawf ha Miqyaer khoer-aq ja naef, arlawq, tanqpaq maqmawr kawr lawrnaeq-euq, Miqyaer nuijeq-anr baenae lawrnaeq-euq nar teumirnae teu maqgeuf. Mir-aer Yeqsur tsawrmyanr mae maqsiq nya-eu mirnae lawr. Teu lawr-eu maqsiq lawr, laf narhaq-anr dzaq-ir teu lawr-eu maqsiq lawr. Nar teumirnae laf narhaq marjaeq yawdui dui-aer nawq aqyawf Miqyaer-anr bae tanqtanq-aer, aqyawf gar mr-eu gar bimuiq bisanr-eu teu dawqtawvluf aqdui Yeqsur tsawrmyanr uqmov ghoe-awr nae sharnya nga, arlawq. Pirlirpiv deuvma 2 deuv yaq 9-awr nae 11. Miqyaer aqyawf-anr dawqtawvluf-eu khoertav taqhuiq taqmanr naeq-awr, tsawrmyanr dawqtawvluf, tsawrmyanr dawqtawvluf navmaqtser muiqdzaeq-eu tsawrmyanr aqyawf-anr myanrnaeq-euq mae. Mq khoertav jawr-eu, mirtsaq khoertav jawr-eu hawr-eu, mirtsaq dawqdan jawr-eu, khardaef kharjawr-eu jeq dawqtawvluf Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov pawqtsuif pawqdmq yadmq taef-a. Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer yani khaqmae yawqmae navluf, Yeqsur Kali-aq, yawsanr pyeuf-eu Miqyaer mae laer sarkir yakamq taef-a. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr bae aerkeuv luf mya lawr. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-aq, mirtsaq khoertav nae tsawrmyanr khardov gar nae tsawrmyanr muiqdzaeq dzaeq-eu tsawrmyanr pyeuf mae. Nar teumirnae nawq-eu ngaq-eu guirdeuv keuka aqjeq nga nar, Yeqsur-euq tsawrmyanr. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae deuvma, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae mrma, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae dzaqdawr mrshar-eu yufma, nuima nawq-anr jav. Heu nar guirdeuv keuka pyeuf. Nar nyiq jeq tiqjeq aqjeq pyeuf nga aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq pyeuf nga. Awqshoe nar tsawrmyanr pyeuf. Nymr pov nar shiq pyeuf nga. Heqbyaer sanqbof deuvma, yaerbof ardeuv taer toeqmaeq taq nga le. Nar teumirnae yaerbof ardeuv nae maqpar pan ma yawmyaq nga. Heqbyaer sanqbof deuvma 9 deuv yaq 12. Aqyawf-euq shiq yur-awr urler-euq mirnae, muiqdui shawr duidui-eu jawrduq-anr tiqpov urler taef khawf, aqdui sharzir kakhof-eu jeq, sharzir bofbanq taq laf maqngeur nar ngar maqghov shaw. Aerkhawf ni, aqdui sharzir kakhof-eu jeq zani aqyawf janr-eu mae. Sharzir aer-eu taq ngaq nae nymq-mr yawf-awq laer binoeq ngeur nar beu, aqdui-euq tiqzir aqdui-euq zir teu-anr baenae aermawf geu. Tiqpov aqyawf siq yur-awr nae lawrler-euq laer aer-eu teu hmq baenae lawr-aq, bar jeq nan ya of khof-a. Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawf ha saqpar saeqghawv jav-awr, Miqyaer heugawr bae jawrle-awr, shawr duidui lawq-anr bae jawr nae, narpirma yawhuiq ghaq tiq ghaq, tiqkhof-anr tiqpov, teu maqngeur nar maqle-awr nya nga nar siq yur-awr nae ya lawrler nga. Khoer aqjeq gharduq nga aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq iqbax mr ngae, iqbax sharpyaeq ler-eu aryamq pyeuf nga. Nar khoer Pirma khoer-aq tiqkhof-anr tiqpov tiqpov yale-anr nga. Nar nuima jirshawr jaef ni yaghae nga yawf de. Arlawr khoerngae yamq nar พิธีกรรม maqnar yalaeq hmq myav jeq jav nga pirma khoer-aq. Nar maq pirma khoer-aq maqshawr-eu ngeur nar shir nga. Arlawr nar teumirnae yawqha haqngeur ghaq jir maqya le-anr nga nar, khoergawr Miqyaer jawr-eu jawrduq pyeuf mae. Miqyaer-aq yawshawr mirnae maqshawr-eu jeq nuima maqaer, maqle-anr nya nga. Nar teumirnae Yeqsur Kali tiqpov aqyawf siqyur-awr nae khoerngae nar siqyur-eu khoer-aq jeqzaq-eu siqyur nae le nga. Miqyaer nae yawshawr mae de laer aertaq-euq siqyoer deuq yur nae le nga. Khoer-aq daef daeqkaq ler taef nga. Jeq ma jeq heu iqbax nar, haeq laer daeqkaq ler taef dur nga. Nar aerkhawf ni Yeqsur Kali nae tiqpov lawrler-euq khoer-aq lawrluiv jir nga. Khoer-aq aqyawf-euq siq, aqyawf-euq siq khoer lafyaq bae kamq shir aqyawf siq yadov le-euq khoer-aq, nawr nga iqbax gharduq siq dovle-euq mirnae, iqbax gharduq sharpyaeq lar-euq aryamq pyeuf nga. Iqbax-euq arpoeq-aq yashir-eu mae, siq yadov le-eu mae laer aertaq mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqjeq mirnae, aqjeq mir yashir-aq le, aqyawf Miqyaer pyeuf ngeur nar aqjeq mir tavlaer maqka khof nya, aqjeq mirnae saqdaq nae yur khoer maqyur khof-a ler nar, Miqyaer-eu iqbax-eu arpoeq-aq yashir-aq, iqbax arpoeq-aq siq yadov le-a. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav oe-awr siq yadov le nga. Arlawr tsawrhaq 100% pyeuf mir aqyawf jir yashir nga lawr. Nar teumirnae shir-eu khawfni aqyawf par ghofdaef lar. Nar khoer-aq laer daeqkaq ler taef maqngeur-a. Haeq laer shivbyov ler nga. Nar teumirnae-euq iqnan nawr ngar Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf nya lar, Miqyaer dawqpae anrlar nyani gharduq-aq, aqyawf shir-euq nar uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer jav-eu saqpar hmq bar nae laer danqdanq keuvni pav ir-euq mae laer aertaq khoer, arbar hmq hmq nar saqpar saeqghawv-anr baenae aqdui shawr yawshawr lawq-anr nae shawr duidui lawq-anr bae saqpar tiq mq jav nga heughawr bae, tsawrhaq nae gheu nae maqgheu paf coer paq-aer turjawq nya nga. Nar teumirnae khoer hmq arbar pyeuf nga. Aerkhawf ni gawr Sanqpaq Yeqsur shir ngae uqduq tanqnymr jav-eu saqpar khoer pav ir-euq nar, khoer khoer hmq nmr maqngeur nga saqpar. Aerkhawf ni arbar pyeuf nga lawr. Uqduq tanqnymr jav-eu saqpar khoer bar uqduq nae daf-eu keuvni jav khoer pyaq ir-eu khoer-aq, aqyawf tiqlawr taer pyeuflar-euq mae laer aermawf-eu jeq maqjeq gar tiqlawr nyiq lawr laer tawpav taq nga nar lawr. Heu hmq daepav dzae-awr nae tiqlawr taer pyeuflar-euq laer tov lof-aer nyiq lawr maqpar baw ni tiqlawr taer pyeuf-a jir nga lawr. Arbar hmq aqjeq laer paraer mawf nga nar, khoerngae yamq lafkhoer Miqyaer tiqgar nav taef jawr nga. Yawqgar navluf jawr-euq Miqyaer maqngeur nga. Nar, Yeqsur Kali aqjeq mir oe nga nar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer ngae tiqjawr, aqdui naeq-aer jawr, nawq naeq-aer jawr, ngaq naeq-aer jawr, ghawr jawr gar jawr. Teumirnae-euq Miqyaer-aq yawqgar navluf jawr nga nymr. Nar teumirnae-euq arbar lawhmq jir par pyeuf nga. Khoerngae yamq lafkhoer-aq tiqgar taef oe nga. Aqyawf nae shawr duidui lawr-anr bae ghawqshaq gaq-eu nuirmanq khoer hmq bae oe nga. Nar teumirnae iqnan shawr duidui khoer lawq hawr-eu yawshawr lawq khoer laer tiqlawr taer pyeuflar-euq mirnae, nawr ngar iqnan Miqyaer nae aryamq zmq nya lar nga. Nawr ngar iqnan yawqha pirma geuf-awr nae Miqyaer dawqpae le-anr nya lar nga. Khoerngae yamq lafkhoer pirma yawhuiq ghaq meuq nar maqle-anr nya. Aerkhawf iqnan nawr ngar yawqha le-anr le-anr Aqda Miqyaer-awr de tanqsar nya lar nga. Arlawr, smr, smr-aq, nyiq taef siq nga-awr. Heqbyaer deuvma 9 deuvyaq 22. Yanrdawq khofdawq aertaq-euq lof-aer ngeur nar, yawqjeq navluf aerghaq ni-anr siq nae tsiqshawr-euq mae. Siq maqyoer dov nar, iqbax maqpyaeq-a. Uqshoe ba-aer dzeur-euq mya lawr, saqlaqma ardeuv aer lof-aer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf darkawq lafyaq maqshir-awr nae, shir-awr nae bafpanq-anr nae maqghofdaef lar ngeur nar, aqdir haq iqbax pyaeq jeq khawf maqya nga. Aqdir haq nymrdzan dzanr dzawr-eu khawf ni-euq tiqjeq gardanr maqtsoeq nga. Arlawr, aerkhawf ni-aq Sanqpaq Yeqsur aqyawf darkawq lafyaq tafsaef-awr nae shir nae shir byov ghae maqngeur, par ghofdaef lar-euq mirnae aqdir haq, aer-awr, aqyawf siqyoer-euq baqdanae aqdir haq aqyawf-anr hageuf nar gawrkeuv kakhof jeq ya nar, iqbax pyaeq jeq khawf iqbax pyaeq nya. Arlawr, iqbax pyaeq nya nga lawr. Aqdir haq mrlaeq sarlaeq tov ngae khawf ni-aq iqbax sarpyaeq-awr ni Miqyaer aqyawf iqbax pyaeqnaeq laf nga nymr pov jawr nar. Arlawr, Heqbyaer sanqbof taef nga gar ma, Heqbyaer 10 deuvyaq 19 nae 22 hmq jir hmq jir yawmanr. Khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq siq baqdanae aqdui nuima khaqduq ni muiqdui shawr duidui-eu jawrduq-eu uvler nya-euq ma. Sanqpaq, saqpar parma lawkaq nyiq pav-anr, nyiq pav-aer aqyawf aqdui-euq gharduq saflar daef-eu garma yawshuif tiqkanr sardanr naeqlaf-euq mae. Sanqpaq, saqpar parma khoer-aq, Yeqsur-euq mawrdo mae. Khoer mqtav Khoeruqtaf, Miqyaer-euq nymrmanr uvlanr-eu huiqdui manrdui dui-eu pirma yawhuiq ghaq aqdui jawr ma. Aqdui-euq nuima-anr siqjuif saeq naeqlaf-awr, yasiq nuisiq iqbax anr-eu laer darlar-eu jeq-anr buq-ir-awr, ircuf irshawr nae mawrdo tsiqshawr naeqlaf-euq mirnae, janrziq-eu lafkhoer khaqduq ni Miqyaer-euq maeqshi urler beur aer lawq. Heugar-eu tsawrbae awqshoe baq aer ma lawq, Sanqpaq Yeqsur shir ngae saqpaq khoer paf-ir-aq laer aer-eu khoer-aq, nawr ngar Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf nya ni, nar mr yamq lafkhoer pirma tiq ghaq maqngeur nar maqle-anr nya. Iqnan nawr ngar pirma khoerghaq huiqdzaeq dzaeq-eu pirma tiq ghaq jawrlar nar Yeqsur Kali jawr nga. Aqjeq mirnae Yeqsur-anr bae ghoe-eu, aqjeq mirnae yaghoe nga nar, khoerngae yamq lafkhoer saqpar hmq jav-eu mirnae, saqpar hmq jav-eu mirnae, tiqlawv taer maqpyeuf lar nya, dawrcoe maqle nya nga lawr, khoer hmq lawr. Nar teumirnae pirma ghaq-anr yaghoe-eu nga. Nar aerkhawf ni iqnan pirma khoerghaq maqngeur-eu, pirma khoernav maqtser muiq-eu, khoernav maqtser shawr-eu Yeqsur Kali jawr-ar nga deuq. Mirnae saqpar khoer hmq-anr baenae aer ngae tiqjawr, khoerngae yamq lafkhoer Miqyaer hawr nae tsawrhaqzaq-euq ghanrcae javluf khoerghaq saqpar pyeuf nga. Saqpar hmq jav mir maqle-anr nya. Aerkhawf ni iqnan garma tiqkanr shardanr naeqlaf khoer-aq, saqpar khoer hmq pyaq ir-awr, saqpar khoer hmq danyar Yeqsur Kali jawr-ar nga. Teumirnae nawq ngaq-anr Miqyaer jawrgar urler nyani gharduq-aq, aqyawf maqngeur nar maqjawr-a laer teumir aer nga. Khoerngae yamq lafkhoer saqpar khoer hmq maqngeur nar maqjav nga lawr. Aerkhawf ni nymq-ar Yeqsur Kali jawrlar-euq mirnae, yawqkanr yawf nae maqle-anr nya nga khoer-aq, khoerngae yamq lafkhoer khoer lawv-anr bae. Khoerkanr meuq nar saqpar hmq laer gheu dzae nae meuq nar maqle. Nar aerkhawf ni nymq-ar Yeqsur Kali jawrluf mirnae, haeq heu kanr nae maqngeur nar tiqghaq maqle-anr nya nga. Teumirnae ngar jawrgar maqlar tsawrhaq awqshoe nawr aqjeq, aqyawf aer-eu, ngar maqghoe nar tiqghaq daqjawr maqle-anr nya. Teumirnae shawrduq duq lawv-anr baenae aer ngaejawr, Miqyaer jawrgar laer aer ngaejawr, Yeqsur Kali maqghoe nar nawr ngar jir maqle nya nga. Teumirnae aqdui guirdeuv keuka nyiq jeq tiq-aq Yeqsur-euq siq pyeuf nga. Guirdeuv keuka smr jeq tiqjeq, nuima tiqsiq taef-aer taf-eu. Tif, Maqtaeq deuvma 18 deuv-aq 19. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer paraer naeq nya. Mirtsaq khoertav nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq nyiq ghaq nuima gm-awr, tiqjeq nav sar nar, mq khoertav jawr-eu ngaq Da-aq, aqyawfnyaf sar-eu lof-aer aqdir bipyeuf lar taef-a. Aermawf nar, nuima tiqsiq taef-aer taf-eu laer aernar, yawqha tiq ghaq taef-aer jawr nae khawf sar nya nga lawr sar beu. Aerkhawf ni-aq, nuima tiqsiq taef-aer taf-eu aernar, tiq ghaq tirghaq cawq bi cawq taf-eu, tiq ghaq taef-aer tov, nawr jawr lawr ngar ngar jawr beu laer maqbi aer-eu ni lawr nar, teunar beu nuima maqtaf jeq mawrlar nga lawr. Nar nuima taftav sar ngae tiqjawr, nuima tiqkawv lof guv-anr nae guiqlanq sar ngae teu, sar-awr nae nuinoeq noeq-awr nae aqdir haq sar-eu ghaq, aryaq yataq-awr nae sar nga laer aqbi pyeuf ler-aq Miqyaer aqyawf pyeuf nga laer haeq gar nae mawr-a nga. Teumirnae nuima taftaf-aer uqduq tanqnymr guiqlanq sar maeq-aer tiq ghaq tirghaq guiqlanq sar caw naeq aqdir haq Kalizaq teu, teu aqdir aqma teu, aqdir aqma saq-anr ka jeq pyeuf nga yaqnyir deuq-a lawr. Nar, Ardanqbae deuvma 11 deuv-aq kov-aer khoerngae, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Hawsher, aqyawfmaf tsawrjeuq tiqjeuq taef-aer pyeuf-awr, dawq tiqjeq taef-aer ngaeq-eu mirnae, heu-aq, aqyawfmaf mr-eu ardanq bae-eu taef-a. Aqkar aqyawfmaf mrmawf nya laer noeq-eu jeq, maqmr pyeuf nya-eu tiqjeq-iq maqpar jav laer. Heu nar khoerngae yamq lafkhoer Baqburloq mirkhanq-anr baenae tsovdav laf-eu aer ma, Baqburloq khoer nga lawr. Nar hawq Baqbev-eu laer nymq-mr khawf ni jav nga lawr lawr. Hawq Baqbev-eu laer aer tsovtaq jav mae lawr, nawmaf mawr ma taq baqter bae jav mae lawr. Khoerngae yamq lafkhoer Baqburloq-anr meuq-anr baenae tsovdav luf-eu nymr khoer nymr lawr. Aqyawf ha teugar nae mawrlar nga tiqjeq taef ngaeq. Khoerngae tiqjeq taef ngaeq nga de, de. Aerkhawf aqgeu dawq ngaeqluf laer nmr maqsiq-awr. Tiqjeq taef ngaeq nga, dawq tiqjeq taef ngaeq, nuima tiqgar taef gm. Nar teumirnae awqsoeq aernar, nuima tiqsiq taef taf-eu heu guirdeuv keuka zawrmuiq-eu tiqjeq pyeuf nga. Aerkhawf haeq gar baenae maqyanr ngeur nar, maqyanr ngeur nar haeq gar heulof dovlar nya nga. Miqyaer aer-eu, tsawrhaq teudeuq hawsher hawde hawde nawr de laer lawr, aqyawf ha smr maq smr tif miq-eu hawde, tsawrhaq deuq tiqhaeq nar maqjanr nya jeq jav paq nga laer lawr. Nar teumirnae heugar nae taf nar jeq bya maqtsov saq minav-aer dawq ghawqmya jeq mirnae lar. Nawr ngaeq ngar maqsiq nya, ngar ngaeq nawr maqsiq nya ni lavpyeuf naeq nga lawr. Hawr ngae yamq lafkhoer aqgeu-aq, aqgeu-aq ardanq bae nga paqwaf maqjav mir lawr, aqkaq beu lawr lawr, aqkaq taef mq-anr maqjav nga lawr, hawr ngae beu maqjav nga lawr. Nar teumirnae teugar nae paflar nga, aqkaq dawq jir teugar nae dovlar-euq nga de lawr. Smr, Jaceuq deuvma 133, deuvyaq 1 nae 3. Hawsher, maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawr taf-euq arnavni muiq-awr, arnavni laqkhaq caelar paq-aer ghae-eu nga. Heulof-aer gm-eu-aq, Aqloq-euq uqduq-anr nae maeqmanq-anr yoerka lef-awr, aqyawf-euq paerkhanq lanrbav-anr yoerlaef-eu arpoeq khav-eu cir-anr dur-eu mae. Heulof-aer gm-eu-aq, Heqlaqmoq gawqjawq-anr ga-eu ceuq, Yir-oq gawqjawq khoertav gale-euq gar dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer nuima gm gar guiqlanq bif-eu mae. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu guiqlanq bif-eu mae. Nuima gm taq-eu yawduima aryaer taqhuiq nga. Miqyaer aryaer taqhuiq, nuima gm nar Miqyaer guiqlanq bif, tsawrhaqzaq teu tiqghaq taef mr nar, kawr mrkawr nya nga lawr. Nar-aer khawfni nyiq ghaq nae lavtaq mr nar mrsiq nya caev laer teumirnae nar, manq-anr ni aernar, manq tiq mawr teu yawjeq majeq ngar maeq taqnya armyavni laer yawjeq majeq tiqpar luf gheu nya ngeur nar, manq nyiq mawr gheu nar ngaq par luf laf laer gheu nya, mrmyawq gheu teu. Nar teumirnae Miqyaer nuima gm-eu gar nuikhanr shir nga, nar guiqlanq jir bif nga. Nuima gm-anr teu yawduima-aer muiq-eu guirdeuv keuka tiq mq pyeuf. Maqtaeq deuvma 18 deuv 20. Aqjeq mirnae aernar, aqgeu gar maqkaq, tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr uiqler nar, khoergar ngar aqyawfmaf-anr ghanrcae jawr ma. Heujir nuima gm garkawv tafle mya. Teumirnae aqdui-aq, Miqyaer yawqgar navluf jawr ma, ngar taeq tae kanr jawr yuf yar jawr guiqlanq shawr mya-aer jir mya. Maqjir nga nawr, Miqyaer aer-eu nuima gm gar nuikhanr shir mya jeq. Aqgeu deuq uiqler jeq jav nga, guiqlanq sar taf jeq ir-awq, ir-awq, arlawr. Khoer Miqyaer nuima tsaq-eu jeq dovlar taef-a, arlawr. Nymrpov-aq, guirdeuv keuka, guirdeuv keuka laer mae-aq, keuka keuka, saqdaq-anr dov ghaq-eu keuka oeq jeq tiqjeq. Oeq jeq tiqjeq, dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu. Tiq, Maqtaeq deuvma 16 deuvyaq 19. Ngar nawq-anr mqtav mirkhanq-euq mawqtawv dur bif ma. Mirtsaq khoertav nawqnae khar paftawf-eu jeq mq khoertav paftawf taef-a. Mirtsaq khoertav nawqnae khar puir pyaeq-eu jeq mq khoertav khawf puir pyaeq taef-a. Hawqjawq-anr guiqlanq shar-eu laer parya aerkeuv-eu nar, hawqjawq-anr guiqlanq shar-eu teu, yawqjawr navluf guiqlanq shar-eu taef-aer baoq jav dzaeq. Baoq jav dzaeq nar teumirnae mqtav mirkhanq paw-eu baoq aryaq jav dzaeq nga yawf-awq laer ngae tiqjawr teulof-aer aer-eu lawr. Dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-aer teu-aq, daefle maqsheuq haw ngar heugar paqmar-aer dir-aer ma de heugar yaerdawq khawqnymr heugar Jarlif dzaw-ar nae-awr dzardzaq sheuq laer aerkhawf ni-aq heugar lar nae-awr siqnya siq. Aerkhawf ni-aq, maeqlar mir-a nar maeqlar mir. Heugar tiqkhof tiqpov yawqghaq nav zaq yawtir tiq ghaq nae bisheuq beu lawr. Janbae tiqpov nyiq pov keuvnae maeqlar mir-a. Aerkhawf ni-aq, ngar smr khof piqtir saf-anr jawr ngae hawr ngae tiqpov sheuq-eu uqshawq pawnae tov sheuq sheuq tov ghae khawf ni tiqjeq maqdzaq gar nae yawdaef daef laer tov tiqjeq ghae-a le. Yawqjawr yawqlof-aer yawpov keuv tiq nar bawdir-aq khawf maeq-a nar uqma guiq guiq mawr maeq-awr yaeq nyir deuq-ar lawr. Nar hawr ngae nav nar tiqjeq maqmawr-a le. Nar, tov ghae nya laer-euq, haeq teu dzardzaq sheuq-eu khawf hawr ngae nan siqnya mar ngar. Teu aqdir-aq guiqlanq shar ngae khawf ni, baoq khavdzaeq-eu lawr. Aqdir aqdzan lafkhoer sar ngae tiqjawr. Baoq khavdzaeq laer ngar yawawq laer ngae tiqjawr khawf dzan-anr guiqlanq sar taq baoq anr dzaeq-a. Nar, Maqtaeq deuvma 17 deuv 21-eu naef khoerjeq-aq, dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-awr maqngeur nar maqtaeq dov nya lawr. Ngar yamq lafkhoer aqyawf danqbae nae Yeqsur-euq zaqlanr deuq jawrlar nar yawqha-ur Yeqsur tsawrmyanr maqnae dov-ir, lafgawr taqler laer aer lawr dov-ir nga lawr. Nar taqler dov-ir nar tmr-aq maqtaeq dov nya nga. Ngar yamq lafkhoer nar aerkhawf Sanqpaq Yeqsur nae naef teudeuq-aq dzardzaq sheuq-awr nae ya taeq-a, naef jir ghae dzaeq-eu laer jawr nya lawr. Nar teumirnae teudeuq-aq khawf dzan nae guiqlanq ya sar laer lawr. Dzardzaq sheuq-awr guiqlanq ya sar. Iqnan aryamq lafkhoer dzardzaq sheuq-awr nae guiqlanq sar laer jawr. Khoerngae yamq lafkhoer-aq tsawrhaqzaq teu dzaq-eu dawr-eu lawqmur heulof-aer maqawq nga lawr. Nar khoerngae yamq lafkhoer teumirnae dzardzaq sheuq aer-eu khoer-aq, daefzir-anr nae dzar teu aernar aryaer huiq tiqjeq pyeuf nga. Nar teumirnae aryaer huiq jeq pyeuf mirnae aryaer huiq jeq taq-awr nae Miqyaer-anr bae tanqsar-eu lafkhoer yatae-a, yasar-a laer aermawf jeq pyeuf nga. Nar iqnan lawr nar, dzardzaq sheuq-awr guiqlanq sar teu-eu lawr, nawr dzaqluf-eu teu khawfni sheuq-awr nae guiqlanq sar nar yawmuiq nga lawr nar yaerdawq khawf nymr-eu siq ngar jir heugar oe nae hawr-eu aerkhawf maqngeur maqngeur. Heugar maqoe minav-aer Kalizaq armur naeq-aer ghanrkhawf tiq maeq laf laer tov sheuq sheuq-aer tov janr haw le maqghov shaw gar nae. Heu nar hawq maqdzaq ni guiqlanq sar-aer daef-aer nar ngar jir ni lawr maqdzaq uqshawq paw nae. Nar nan paw le-awr nae, ghanrkhawf tiq maeq laer nya nga laf tov aer nya paq-awr 12 laf-anr keuv sar keuv mirnae lawr nar, ghanr nae dzaeq-ir nar, dzaq-ir ma dzaq-ir ma nar mirnae, heugar khawfni janrluf ma. Aryaer huiq-a laer bisiq nya mawf nya le. Nar teumirnae-euq, aqkar nmr ba jav ganq siq, aqkar nmr ba ngaeq jir nya mae daq-or jir. Nymr paq. Smr. Nawr-aq nga. Ngar. Ngar. Smr. Jaceuq deuvma 35 deuvyaq 13. Aerkhawf, aqyawfmaf nar ngae gawr ngae, ngar guqdar paeyeur dm-awr, nuima nanqyu taq-euq lafkhoer dzardzaq sheuq-eu ma. Khoernar, ngar guiqlanq shar-eu, khoernar, ngar guiqlanq shar-eu, ngaq-euq nuima-anr ghof lar paq-aer shar-eu ma. Heugar baenae ma, sanqpaq Daqbir jir-euq dzardzaq sheuq-eu guiqlanq shar nga yawf. Guqdar paeyeur dm-eu guiqlanq shar nga. Khoer-aq, nuinanq nuiyu taq ma. Nawq-anr bae aryaer taqhuiq ma. Nuijeq-anr navmaqtser aryaer taqhuiq ma laer aerluf aryamq pyeuf nga lawr. Nar teumirnae dzardzaq sheuq-eu guiqlanq shar-eu bar yaerbof yawoer lafkhoer nae mawrlar de. Heugar haw tiq ghaq nga lawr lawr. Nar Maqkuv sanqbof deuvma 9 deuvyaq 29-eu, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu maqngeur nar, heulof-aer ghae-eu naef-anr maqtaeq dov nya lawr. Shuir aqyawf tiqdawq pyeuf nar ngar heudawq jir guir jir ma. Irsaqyar deuvma 58 deuvyaq 9-eu, ngar tsergeuf-eu dzardzaq sheuq-eu heulof-aer ma. Yawdoer-euq arcav puir pyaeqnaeq-awr, khavbaev yawkan yurdzae-eu uqtaf, binyaef sufluf-eu tsawrhaq-anr bibuq ir-awr, nawr khavbaf khavbaev deuv khaef jir-awq. Irsaqyar jir hawqdzanq-anr guiqlanq shar nga. Teumirnae hawqdzanq-anr guiqlanq shar taq, nuijeq-anr navmaqtser Miqyaer-anr bae aryaer taqhuiq ma. Maqngeur nar garkawv heukawv gharduq ngar aryaer huiqdzaeq mya, heujeq loqdzaeq mya laer mawf-eu nga. Nar iqnan nawq ngaq daefzir-anr nae hawqdzaq-eu teu beu aryaer huiq nga lawr ngeur nga-iq. Nar hawqdzaq teu aryaer tiqjeq huiq mirnae, aryaer huiq-eu teu-aq, aerkhawf ni ngar garkawv heukawv aryaer huiqdzaeq nya Miqyaer-or laer aermawf-eu mirnae, ngar teu hmq maqgeuf siq. Aerkhawf ngar nawq-anr tergeuf-awr ngar garkawv hmq-aq tergeuf-a laer aermawf-eu aryamq pyeuf nga. Nar teumirnae iqnan dzaq-eu teu aryaer huiq, nawq ngaq daefzir nae aryaer huiq, nawq ngaq daefzir nae gar mr-eu aryaer huiq, nawq ngaq daefzir nae yuf-eu aryaer huiq, ghaqnaq naq-eu aryaer huiq, teudeuq zmq nae awq ni teudeuq sheuq-awr nae laer nga. Iqnan yaerbof lafkhoer beu dzardzaq dzardzaq sheuq laer nga lawr. Aerkhawf ni muiqteuq sheuq-awr nae Miqyaer nae aryamq zmq nar yuf-eu khoer, nawq-eu jeq maqjeq nan-anr paw ya yuf tsawrhaq laer jawr mae, nawr nan-anr paw yuf ma. Nan-anr paw maqyuf ni ngar Miqyaer nae aryaer huiq nae, Miqyaer nae aryamq zmq-eu heu laer lawr, heukawv-anr bae aryaer huiqdzaeq mya nga. Jeq maqjeq gar nar naef-aer taedov-eu aqjeq lor nargawr bi taqler-eu lor teu nar, teudeuq gharduq guiqlanq yashar de. Nawr teu hmq bae aqyawf yataq huiqdzaeq de, jardzaq-anr navmaqtser laer aerluf-eu jeq lawr. Teumirnae ngar yuf-eu navmaqtser Miqyaer ngaq-anr garkawv kawv aqyaer huiqdzaeq loqdzaeq mya. Teumirnae ngar heugeuf mya Miqyaer-or laer sharluf lof-aer dur nga lawr. Nar tiqjeq tiqdeuq nar, tiqjeq-anr nae guirdeuv deuvluf nga nar lawr. Aerma, tiqdeuq nar nuima paer-eu yawkawr, tiqdeuq nar, aqjeq nga nuinyir yawkawr, ghaq baq-ir yawkawr, mawrdo ghaq shiqshaq maqmuiq-eu yawmyaq lof khawf dzanq nae guiqlanq shar haw. Dzanq nae, dzanq nae guiqlanq shar haw nar, Miqyaer-eu khawf dzanr guiqlanq shar baoq aryaq jav dzaeq mya lawr. Nga. Nymr pov ngaq jeq tiqjeq nga-awr, naef saqdaq mae ghaqler-eu keuka. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq-aq, Aqkaqzaq arhu banae uvtaeq uvlanr taq-euq baoq hawr-eu yawzanr-anr ghaqler-euq mawqtawv dur mae. Zeqliqkor, Yeqhorsaqpar. Heugar hmq nar, aqyawf jir hawlar mya le. Heugar hmq nar, Miqyaer-anr bae jaceuq-eu heu aqyaer huiq nga. Guirdeuv keuka tiq hmq pyeuf nga ngar tiqjawr, marjawv ni mawrlar-eu tiq yamq jav nga. Yeqliqkor meuq-anr bae nae deuvler ngae, nar khoerngae yamq lafkhoer Irsaqleqlav tsawrhaq tiqjeq maqjanr-a de. Khoerngae yamq lafkhoer aqyawf ha Miqyaer aernaeq-euq, Miqyaer-anr bae gurgur-aer, Miqyaer jaceuq jaceuq-aer aqyawfmaf-anr meuq-eu tiqjawq laer bi can-aq. Nar tiqpov taef aqyawfmaf khoer car taef Miqyaer nae deuv jir shawr, lafkhoer paw deuv pyav deuv saf jir taf laer kanqpaeq gaq pyav gaq saf jir shawr, hae teu nga. Miqyaer-anr jaceuq teu jir, or, aryaq nar jav nawr Miqyaer jaceuq gar ya-ir mya-awr. Ngaq nan kof nan siq nan aqyawf nan nga le. Teumirnae baoq jav nar aqyawf ha le-anr nae deuv nar armyawvni yadeuv jeq-a. Tsawrhaq khawf maqmyaq. Mar nar aqyawf ha bawrtsanq bawrdanr khoermyawvni can janr sharnoeq-eu sher. Khoer-aq, aqgeu huiq tae yarkur mrlanr haq gar dzoeqdzawr can dzawq-eu maqngeur beu arlawr nar, or, meuq meuq ma. Aerkhawf ni-aq Miqyaer nae janr ma noeq nar, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav nga. Aqjeq gawq pyav aqjeq janr-awq ngir. Baoq jav nga de lawr, Miqyaer jaceuq teumirnae nawr ngar ghawqmya pov gardzaq garkawv nya mya nar ngar tiqghaq mya yawjeq maqjeq nuima suqsar lawr, tiqjeqpaq pyeuflar lor nar Miqyaer jaceuq ma. Nuima sarlarni Miqyaer janrnaeq laf mya ngaq gharduq de. Nar, jaceuq daqma 22 de aqsur-aer. Aerkhawf nawr-aq yawshawr mae, Irsaqleqlav jaceuq-eu nuirmanq-anr nuirluf-eu mae. Miqyaer jaceuq teu-aq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu nuirmanq, jaceuq dawqkawq-aq sanqpaq nuirmanq pyeuf-eu mae. Arlawr nar teunae, yawlawr yawawq laer ghovshaw lar mya teu nar irtawf ma. Nyiq ghaqkhaer deuvma 16 de 25 nae 26. Saerghanr, saerghanr caelar ngae, Pawrluv hawr-eu Siqlav guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq luf mae. Kuv-anr ur-eu deuq ghae yawmuiq paq-aer narhaq luf-eu mae. Japyuq ni mirluv luv duidui lar-awr, kuv-euq dawqpaeq-anr keuvni nyaelar-euq mae. Kuv-euq larghov dawqtawvluf panlar jir-awr, kuv-anr ur-eu tsawrhaq deuq-anr paftaq-euq smrcav galaev jir-euq mae. Heu nar, Pawrluv aqyawf, Pawrluv hawr nae Siqlav aqyawf-eu jeq binyaef taq-ar nae jawr ngae tiqjawr guiqlanq shar ngae khoerngae, car-awr jaceuq, car-awr jaceuq. Khoerngae nar, marmarni nar teughaq aqjox lawr maqsiq-a lawr. Aqyawfmaf sharnoeq nar yufma ma lor dur jeq nya laer lor noeq paq lawr lawr. Aqyawfmaf noeq-awr ngae irdov dzeur ghae nar, aqyawfmaf heulof carcar jaceuq luf ngae tiqjawr, aqyawf ha anr nuq-eu tawq khoer lawr laer mirluv luv-ar nae gaqpaeq gawq taq-eu, lar-o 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 khoer panle nga lawr, panle nae irdov nya nga lawr. Maqirdov-a siq laqhmq bae, laqhmq bae maqirdov-a. Aerkhawf Miqyaer-anr jaceuq-eu baqda barnae baoq jav nga teugar bae baoq jav-aer mirluv luv lar-awr nar, lar-o khoer pan-aer uqtaf smrcav dawv taq khoer galaev jir nga. Aqyawf ha-anr bae binyaef taq khoer nar, khoerngae lafkhoer gawr kmq luf khoer ghaq lawr. yawkhoer ha saef laer ngaq paw-aq khoerdeuq irdov jir mya laer lawr, khoerghaq maqbi saef nar ngar yawkhoer ha saef lar mae. Nar taqsaef taqsaef laer gur naeq khoer ngae hmq nga, irdov hmq maqngeur-a siq hmq. Nar aqyawf Miqyaer-anr car jaceuq teu baoq jav nga laer mawrlar nga. Teumirnae aqyawfnyaf Miqyaer car jaceuq ngae tiqjawr, Miqyaer gar mr nga. Miqloq loqlar peular-awr smrmuiq car galaef jir. Teumirnae Miqyaer-anr jaceuq ngae tiqjawr tiqjeqpaq paftawf taq-euq jav nar, tiqjeqpaq-anr kov lafkhoer jawrluf-eu ngeur nar, puirpyaeq jeq jir yaya nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr tiqghaq nar tiqjeqpaq-anr bae yanrtsuini jav mya, noeq maqpar dov mya, noeqshaq laer mya nga heukawv nar, Miqyaer-anr jaceuq hawsher. Miqyaer nawq-anr bae nae smrtsaf heu hmq nae puirnaeq laf taef-a laer tov jan mya. Nar ghaqler nya-eu guirdeuv keuka smr jeq khof jeq tiqjeq, Miqyaer dawq, Miqyaer dawq yaerbof teu maqnga lawr. Tiq, nawr haq nga, nawr nga. Erpersu deuvma 6 deuv-aq 17, Miqyaer มีแชร์ มีแชร์ เบลอ หมดแล้ว เบลอ หมดแล้ว Micaer lawr, saf-eu lof-aer muiq-eu saflar-euq micaer pyeuf-eu Miqyaer-euq dawq-anr saf-awq. Miqyaer-euq dawq laer ngaejawr yaerbof teu aer ma. Miqyaer-euq dawq teu aqjeq-anr bae daeq ja taq nga laer, micaer-anr jir daeq ja taq nga. Micaer nar micaer ธรรมดา jir maqngeur, micaer nyiq paw tav-eu, micaer micaer nyiq paw tav-eu, aqgeu paw nae awq deuv dzae nya, aqgeu paw deuv pir nya. Khoer-aq, gheudeuv deuvlar ngae aqgeu jeq garkawv maqkaq, nymq-mr garkawv javluf nga lawr. Kalizaq hawr nae, aerma taq mirkhanq nymq-mr arcuiv suqsaq luf mae lawr, teukawv-anr tafler-awr nae, nar teumirnae teu maqsiq nya ngeur nar, keuka teu maqjav ngeur nar, yaerbof teu maqjav ngeur nar, aqjox deuv pir nya paq nga laer maqpar deuv nya nga nar, tiqdeuq nar, heukamq lafkhoer-aq ngar Kalizaq ma laer aer-eu maqaer peuq khawf ni pyeuf-ir khawf jawr paq lawr. Aerma nymq-mr maqaer peuq khawf, maqaer peuq khawf ni jawr, maqaer peuq khawf ngeur. Yaerbof guigui-aer guiqlanq sarsar maqpyaev tser nar, aqcawq har cawqlar paw irtawv yawkawr nga. Maqghov shaw nya mirnae lawr. Nar teumirnae teu guirdeuv keuka tiqjeq pyeuf nga lor. Miqyaer-euq guirdeuv keuka teu ya zmq nga lawr. Nyiq Heqbyaer deuvma 4 deuv-aq 12, Miqyaer-euq dawq-aq daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Dawq khoer-aq, misheuq nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser tav-awr, nuima hawr-eu saflar-anr khawf, yoeqtsuif hawr-eu purnmq-anr khawf, cawvtsov dov-awr birpav nya-eu mae. Tsawrhaqzaq nuinoeq nuilov-anr khawf, tserpav birpav nya-eu mae. Arlawr, arnav navtav nya arlawr. Misheuq, micaer aqdir haq deuv-anr teu peu tiqpyawq nar maqtav lawr. Tiqpyawq nar maqtav deuq teu navtav-awr, nar nyiq pyawq, misheuq nyiq paw, micaer misheuq nyiq paw tav navmaqtser laer paeq-aer taq nya, arnavni tav paq nya arlawr. Nar-eu mirnae, nar Miqyaer-euq dawq taq aqjox-aer ngar aernar, heulof tav-awr nae, aqjeq ngar nar aqdir haq nuima nuinoeq ha ngeur siqnya. Aermawf nar heu aqdir haq aqkuir paw cuif shaqyoeq heu jircu laer cawvtsov dov nae hawjir nya mawjir nya laer heulof mawf pyeuf nga, aqnyir deuq-aer lawr. Yaerbof-anr baenae aermawf geufluf ma dae lawr, micaer baenae ngaeqkeuv luf teu yaerbof-aq, yaerbof-aer aernuq ma dae lawr. Lafkhoer lafnyir mawr pyeuf luf dawqtawv nuinoeq-anr nae siqnya jir lar nya nga lawr. Ok nar, smr jeq tiqjeq nar Maqtaeq deuvma 4 lawr, yawduiv duiv-aer aertaq nga gar hmq nar, deuvyaq Maqtaeq deuvma 4-anr bae deuvyaq 4, deuvyaq 7, deuvyaq 10-anr baenae nyaef uiq laf taq yawduiv duiv-aer nar, yaerbof lafkhoer aertaq-eu laer aertaq taef nga lawr. Teugar baenae maqpar pan ma laer noeq ma nar teumirnae, yawawq lar ngaejawr yaerbof teu-aq, yawqjeq navluf pyeufnaeq laf, pyawq hawr pyeufnaeq laf, guirdeuv keuka micaer daeqdaq duq, diqpu mi yawshaef daeqbya naeq taq lawr nar teumirnae teu guirdeuv keuka yawduir ma muiq tiq hmq pyeuf nga lawr. Nar aqcuiv ghoeq laf nmr-a, or laer nga aerkhawf ni aqcuiv cuiv jeq-aer taef-a lawr. Nymrpov-aq siqjeq tiqjeq jeq nga nar yawshawr saflar-euq baoq pyeuf nga lawr. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 1 deuvyaq 8 aer-eu, aerkhawf yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae nawmaf baoq za taef-a. Khoerngae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yurdav mirkhanq-anr, Saqmaqliv mirkhanq hawr-eu mqdzer mirdzer keuvni nawmaf ngaq-euq gharduq, nawmaf ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a lawr. Khoerngae yamq lafkhoer yawshawr saflar ghoe-eu lafkhoer, Miqyaer-euq ngaq-euq garkawv laer ngae jawr Yeqsur Kali-euq garkawv-anr aer nga. Iqnan nawq-anr ngaq naeq-aer jawrluf-aq, Yeqsur Kali beu maqpar jawr nga lawr mirtsaq-eu taf. mq khoertav ghofle-awr nae nawq ngaq gharduq guiqlanq sharluf laeqhmq luf laer khawfni nawq ngaq naeq-aer bijawr le-eu tiq ghaq yawshawr saflar bijawr le nga. Ngae ghaqkhaer sanqbof lafkhoer bae mawrlar-eu arlawq nar teumirnae, ghaqkhaer sanqbof lafkhoer mawrlar-eu yawshawr saflar teughaq nga nar nawq ngaq-euq keuka tiqjeq pyeufnaeq laf-eu, nawq-anr nae aernoeq naeqlaf-eu ghaq arlawq, taqjanr lir arlawq, ir-awq lir laer aernaeq laf-eu ghaq pyeuf nga teu. Baqnyir. Nyiq, Ghaqkhaer deuvma 10 deuvyaq 38. Miqyaer Naqzaqlaer puyaq Yeqsur-anr yawshawr saflar hawr-eu baoq aqjox-aer saevdav naeq-euq garkawv khawf, nawmaf siqnya-eu mae. Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, aqyawf doe doe-aer can ngae, yawmuiq jeq mrnaeq-awr, naef nae khaeqnaeq khavnaeq gar daqluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr bi taqler-euq mae. Teumirnae yawshawr saflar jir ni-eu, nawq ngaq naeq-aer jawr nae guiqlanq kharshar ngae aqyawf sheuqghae naeq-awr aerma, yawmuiq paq-aer mrdov laf nya ni gharduq aqyawf sheuqghae naeqlaf-awq. Teugar jir Yeqsur tsawrmyanr ghoe-eu lafkhoer yamr nga iqnan keuvni ya zmq mae, yawshawr saflar aqdui naeq-aer bijawr luf mae. Aerkhawf yawshawr saflar nar aqdui-anr bae toeqmaeq naeqlaf, sheuqmaeq naeqlaf, hawpir naeqlaf, ngaeqnoeq naeqlaf-eu ghaq pyeuf-awr arlawq, nar nawr ngar mrluf sharluf gar sheuqghae naeqlaf-eu ghaq pyeuf. Nymrpov arsaq saq-eu jeq geude keuka khoernar, sarkir kamq-eu nyiq jeq jav nga. Panmaeq sanqbof deuvma 12 deuvyaq 11-eu, yawrzaq-euq shiq hawr-eu sarkir kamq-eu dawq baqdanae, aqyawf aqyuif aqnyir deuq byavyanq khoermawr-eu, khoermawr ghaqler-euq mae. Aqyawfmaf-aq, khoer-euq gharduq shir khawf shir peuq-eu mae. Heu nar panmaeq sanqbof lafkhoer nar, Yeqsur Kali oe dzeur-eu nga. Nar, jan-eu deuq sheuqkhof dzeur-eu khoer aryamq jeq nga lawr. Nar teumirnae aqyawf sarkir yakamq peuq nga. Jov-aer khawf ngar Yeqsur Kali jan ma, shirgar keuv yadaq-anr nae maqngeur nar, aqyawf ha maqpar jav nga aryamq. Arlawq, aqjeq mirnae ngeur nar, iqbax poeq shir-eu mirnae aerkhawf aryamq khoer jir-euq mirnae, nymq-mr shar nymq-mr aerluf nga. Haeq de, lar-awq de, ngar bikhof naeq ma de, yaw ngaef-aer de, janlar-awq de, bifnaeq ma de. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov oe dzeur-eu taf nar, mirtsaq hawshiq, yawpyav yawsar-aer, aqjeq paq nga, naef saqdaq, Luqsiqpeuq ghaq lar dov-awr dzoeqlar nga ngar paq. Nar teumirnae-eu, nawr ngar hawr ngae yamq lafkhoer keuv maqghov ler ngeur nar, shirgar keuv daq-anr nae maqngeur nar maqpar nya nga, maqpar geuf nya nga. Shir khawf yashir peuq nga hawr ngae yamq lafkhoer. Nar teumirnae sarkir kamq-eu heu iqnan jir ni baoq jav nga. Iqnan nawr ngar tiqjeqpaq-anr ghaqler mawf mya nar, sarkir kamq-eu teu, sarkir kamq dovlef shaw ngeur nar, yawqhar yawqha sarkir kamq-awr yawqhar yawqha yawduq lar baw-awr, aqcawq-eu maeqshi khawf byacaev shawrjaev ni yurdov laf-eu jeq pyeuf, Miqyaer maeqshi khawf yurdov. Nar teumirnae tiqjeqpaq-anr ghaqler mawf nya nar, sarkir kamq dovlef-eu jir yawmuiq nga. Nyiq, Heqbyaer deuvma 10 deuvyaq 36. Nawmaf Miqyaer-euq nuikhanr mrbyan-awr, aqyawf nae sarjax dzaq-eu jeq-anr zanya ni, nawmaf or-eu nuima ya'anr-eu mae. Arlawq, Miqyaer nuikhanr shir-awr mrbyan-awr aqyawf nae sarjax dzaqtaq gar mrbyan nyani-aq, aqdui-aq, of of-aer lawr, of of-aer nuima ya'anr nga lawr, nuima ya'anr aqjeq mr aqjeq sar maqkaq arlawr. Nar aqdui-aq of of-aer aqjeq mr aqjeq sar maqkaq of of-aer jan ngae tiqjawr, aqdui-aq jan-awr aqdui-aq sar-awr, aqdui-aq geufmawf nae-aq laer ngar aqdui-aq maqjan nar lawr, bipyeuf ler-aq Miqyaer aqyawf pyeuf mirnae, nuima paelar maqkawr ni maqngeur nar, nuinyir nyir maqkawr ni maqngeur nar, aqcawq-anr nuinoeq maqmuiq jeq noeq-eu maqkawr ni, of of-aer Miqyaer guiqlanq sar sar-awr aerkhawf ni-aq bipyeuf ler-aq nar, Miqyaer aqyawf sarjax dzaqtaq nar, yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov-ar ma laer aertaq mirnae, of of-aer aqdui-aq dzandzan-anr yasar nga lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Ok, mae jir sawr mae. Nymrcif nar deuvma 10 arlawr, nar cawv-anr bae deuvma 11 mawr dzoer mae, saqlaqma maqlir nya nae arlawr. Nar nymrcif nar saqdaq-anr bae deuvghaq-eu aryaq, saqdaq-anr deuvghaq-eu nar deuv maqdeuv mawf deuvlar mae. Arlawr nar teumirnae yawmuiq-aer siqnya-awr deuv-eu-aq muiqdzaeq arlawr nar, guiqlanq huiqma nawmaf yawqha navluf ghaq tiqjeq dzaq-anr za taef laer noeqtmq mya. Teumirnae yadeuv mae aqyuif aqnyir deuq. Nar yadeuv khoer mirtsaq heusiq jav naeq-aer deuv, saqdaq naeq-aer deuv, yawqhar yawqha naeq jir deuv arlawr. Jav, yawqhar yawqha tiqghaq taef-awq ni nuinoeq janr le maqjanr, janr maqjanr lawr. Ir maqir, deuv maqdeuv. Teumirnae nawr deuv deuv mawf ni deuv nga, nawr nymq-mr ngar nymq-mr heu guirdeuv deuvluf-eu aryamq, aryamq taef maqngeur, guirdeuv deuvluf-eu tsanr baenae jawrluf nga. Nymq mirtsaq-euq siq jawrluf, guirdeuv deuvluf-eu tsanr bae jawrluf nga. สงคราม lafkhoer bae jawrluf-eu lawr. สงคราม lafkhoer jawr nar-aq ja, nawr maqdeuv-awq deuv beu, nawr maqdeuv nar deuv lar. Nawr deuv maqdeuv-awq deuv lar. Ngawr parya deuv-a gar, yawmuiq paq deuv-eu maqngeur jeq par ghae nar lawr. Teumirnae, jav mya jav mya nar, aqdui Kalizaq pyeuf-eu ngar jaeq jav mya. Arlawr, nymq-aer siqnya-awr nae guirdeuv deuv ha, tiqghaq gharduq nga, nawq ghaq yaw-ir ha gharduq. Teumirnae nymq-aer siqnya-awr deuv muiqtsaev mya. Arlawr, tiqpov nar, siqnya siqnya khawfni maqdeuv mawf-awr jav, ngar heulof geufmawf nya toq laer khawf javlar mya. Aerkhawfni nawr siqnya taq ngar siqnya taq ngeur nar, jov-aer nae awq tular mae tiqpov-aq. Nar teumirnae tur-awr nae tiqpov par deuv khof lar-eu taq yawmuiq muiqdzaeq mya lawr. Nar jiqbaq jav mya siq-aq. Ok. Guiqlanq huiqma mar-ir arlawr, yawqnavluf guiqlanq huiqma de. Guiqlanq huiqma de, nymrkeuv dzawr nae hawnaeq laf deuq de. Aqmeq ka ติดตามอยู่นะคะ laer mawf geuf jeq nga lawr, ติดตามค่ะ de. Ka guiqlanq huiqma de. Gaq-eu maqmawr nya-awr sher, haleluya. Guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma. Jeq jeq nga aqcuiv aerkhawfni yawqnavluf laejae-awr nae jawrnaeq laf mir guiqlanq huiqma mar-ir. Nymrcif gharduq guiqlanq sharnaeq-awq, arsaq saq-ir ma nar khoer heu laer maqpar jav mya. Arlawr, ok. Mar-ir, ngar guiqlanq shar ma laer tov-aer taq ma-awq siq lawr, yawf nae guiqlanq shar ma mar-ir. Gaqlof-aer nuima tiqsaer taf guiqlanq shar kar-eu. Miqyaer ngaq ha nawq tsawrmyanr jaceuq ma guiqlanq huiqma de nawq saqdaq-anr bae deuv ghaq nya aryaq laer aer-eu hmq nymrcif ngaq ha ghaq ya yurgeuf-awr, Miqyaer ngaq ha daefzir guirdeuv deuvluf-eu tsanr bae jawrluf, guirdeuv deuv-eu gar bae jawrluf mirnae, ngaq ha maqdeuv lawr hawrkhawf dovlar luf-eu mirnae, ngaq ha yawmuiq-aer siqnya-awr nae deuv-eu heu-aq ngaq ha gharduq muiq mya nar teumirnae, aqyawf ghaq aqyawf daefzir-anr bae Miqyaer ngaq ha nawq-eu lafkhoer guirdeuv deuv-eu heu aqyaer nav huiq-awr deuv ghaq nya-eu heu-aq aqyaer nav huiq-a laer parbi siqnaeq laf. Teumirnae nymrcif nya lafkhoer ngaq ha guirdeuv muiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr nawq-anr ghoe-eu heu mya. Aqjeq mirnae nga nar nawr-aq ghaqler-eu aryaq javluf mirnae, saqdaq-anr bae ghaqler-eu aryaq khoer-aq nawr pyeuf-eu mirnae, ngaq ha nawq-anr bae nae hageuf nya-awr nawr ngaq ha-euq lafkhoer jawrle gar nuikhanr shir-awr nae, ngaq ha nawq-anr ghoe nyani, daef nyani, deuv nyani nawr cawba naeqlaf lawr. Nar gar aqyuif aqnyir ngaq ha gar tiqkawv lof-aer jawrluf-eu tiqghaq tiqgar jawrluf lawr hawr khawfni, Miqyaer ngaq ha jawrduq heu tsanr bae nae ไลฟ์สด heu hmq bae nae tiqkawv lof jawrluf, aqgeu ghaq maqkaq tiqjeqpaq-anr bae guirdeuv yadeuv luf ngeur nar, Miqyaer-or nawq-anr bae nae ghoe-eu lafkhoer deuv ghaq nyani nawr par maeqnaeq laf-awr nawr par sheuqnaeq nawr deuv pir naeqlaf siq lawr. Teumirnae Miqyaer ngaq ha aqyawf ghaq aqyawf daefzir guirdeuv yadeuv jav ganq mya. Aerkhawfni nawr ngaq ha pawpyawq ngeur nar, aqgeu jeq par ghaq lar nya-eu Miqyaer-or. Teumirnae ngaq ha guiqlanq huiqmya nawr ngaq ha gharduq guirdeuv keuka pyeufnaeq laf muiq-eu saqdaq-anr bae ghaqler-eu aryaq pyeufnaeq laf mirnae, teumirnae ngaq ha nymrcif aerlof-aer aqyawf ghaq aqyawf daefzir nawr par maeqnaeq siq. Yawqnavluf ngaq ha ghaqnav yanav garkhawf nawr lafkhoer ghaqnav zaqni khawf dawq par ngaeqghae naeq siq lawr. Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ok. Guiqlanq huiqma mar-iq nuinui nuir nya-aer narhaq jir nuirkhof nuirkhof jir mya. Ok. Mar-iq guiqlanq huiqma arlawr. Guiqlanq huiqma de yawqghaq navluf hawnaeq laf de. Heugar nae nar saqlaq blar taef-a. Ardov Erliryav aqyawf jawrshar cuiv maqdov nga arlawr nar teumirnae aqluf Tirmorseq aqyawf lar-awr nae, heugar nae nar aqyawf lar tsaf paq nar aqjox nga laer khawf tiqpov parya haw taef-a. Ok. Aqmeq. Deuq arlawr yawqnavluf guiqlanq huiqma de. Mar-iq nymrcif nar heugar nae nar ghawq-ir ma. Ermaqnoeqlar laer dawqcar bymr narhaq nae arsaq saq-aer ma. Ok. Mar-iq ghaqnav-ir kar-eu. Miqyaer bosav uqcif yawmuiq de. Uqcif yawmuiq de Miqyaer bosav luf de yawqghaq navluf. Khawfni bi car dzaw mawf-eu mirnae khawfni ngeur ma. Dawqcar-eu bymr nar Ermaqnoeqlar laer mae. Miqyaer, aqdui nae jawr-eu mae. Aqdui tiqjeq-aer maqghof, yawshawr saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Aqda Miqyaer, aqdui nae jawr-eu mae. Aqdui tiqjeq-aer maqghof, yawshawr saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Arsaq yawmuiq sar Tersar nar ngae, nuijeq-anr byaev ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Danqbae tiqgawr nae, tiqhuiq tiq